Abdallah. Zingara ndro, usihe ndro, djuwa enda pvuwitsu haho. Zingara ndro, usihe ndro, djuwa nesa ipvundzi haho. Zingara ndro, usihe ndro, djuwa enda pvuwitsu haho. Zingara ndro, zingara, usihe ndro, djuwa nesa ipvundzi haho. Wangalizi watukufu mrishiliyao, mrangaliyao makateri zamba yanu. Waishilizi watukufu mrishiliyao harumwa ye Facebook FM. Waishilizi watukufu mzirishiliyao harumwa ze radio za mabavu ikayao nyi udjifunga tsana ne Facebook FM ili udunga ye mipango yahatru mbali na mbali. Randzi nyi mridungao harumwa ye Mitsamihuli FM, nyi mridungao harumwa ye GRTV ya Mbeni, na neze site mbali na mbali ikao nyi uridunga habari za Komori, Komori Info, na neze baadhwi za radio ikayao nyi uridunga ili utsambaze matangazo yanu harumwa ye dunia. Hama nde namna ramnikani miadi ya ukana pvo tsaane, na ridjoka pvadzima na Docteur Sunu Hadji, ikayao wende ahali mashawiri we mhuu wa daula ha daraja za unono, na ha daraja za unono. Na wadjau, ili ridje ritsimba pvela sinaye, omvo uhusuo ye hawa siasa ivumiyao pvanu ntsi dju, baanda wakomori wendji wakana nora harumwa ye Facebook FM. Ridje rihadisi mbapvi, na sina mwana Mndzuwani ikayao ngende na Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, ili yaunishe mbapvi wakomori wadjihundra hundani, nano pvondze ye hawa siasa ivuma pvanu ntsi dju. Kwezi bwana docteur, karina kawala harumwa mdjitamko hatru ka mwanama Ali Abdu Mkubwa mwinyi uzingara madjumba mndro, mimi Ubaidillahi Uliwa Mshangama, mwanama Abdallah Abdul Hassan mudiri jimla wa Facebook FM, ngamdjo hunika ze segondi 12, ulauliye wakazi, upveze ntsosa neze salamu usoni mwa wandru ikayao ngwarishiliyao, ngwarangaliyao makati yanu, ngeri djeri ndji harumwa ye masuala mshindzi ikayao riyapanga ridje rihadisi ndasi nawe, kwezi bwana docteur. Marahaba wendji. Zo kweli, mna wakati wani muntsaha ndrongowe harumwa matangazo yanu. Tsashinda napara inafasi, mana wamupvendza na ivo la mission nifanye, tsipvendze naka dispersé. Donc, wakati ule rika harumwa dialogue, tsika co-président wa dialogue, tsakana mashaurisho yangina kati de dialogue ifanyishihe, hata upvahani tso wasuliwa. Wakati wo na kati malidza zo, tsavola mission yangina, ntsojua nidjitekeleze mbele za matangazaji. Uhusu iyo lazimu ndrongowe hau jumla wa Ikomori. Katika umbane, wami mwana Mkomori. Nadjitolea, mana tsifanya siasa, siasa iyo ya utsaha arifanye maendeleo mema, ya utsaha ruundre, ya utsaha rendese mbeli ntsi. Sisi na ntrongo kati ndo bushuria, ka kila khair intsi yatru. Mwezi Mungu ajalie mwezi wa malide unu ikao mbane ri ufanya ha mfumbatro, ri mswalia Muhammad swallallahu alaihi wasallam alayhi, rifanya zitrongo zo pia, haumia zidua, haususulia Mwezi Mungu aripve zindjema, Mwezi Mungu akujalie kamba zidua zo zontsi pia zikubaliwa. Pvapvo, tsiregea, wami mtru wa siasa, urongoa pvapvo mba, wami halmashawiri wa rais, uhusu iswiha na protection sociale. Ni mfahamisho wa wanadamu uhusu mawadi na zadunga. Be djau wami secrétaire général adjoint wahe mouvance présidentielle. Nsikiri mba zitrongo zo, zo ntrongo muhimu, ya lazimu kamba msizijua, tsi basi. Wami président wa ijanibi ya lijua, irongolwao Juwa Démocratique. Wale la vavo. Ngilo yavo. Basi, absolument. Sababu, mouvance présidentielle yo rilio, nera harumwa lidzina lahe lijua démocratique. Na suku, karisifanya fusion, riparanyise, rifanye parti ndzima, au riuwe iyo ribuwe yangina, itsojua ikiri, be alimradi leo, oli hali rilio, muvendza toujours zitrongo zike clair, wasike vavale, wayanyamia, wayaheya. Voilà. Donc, sisi na suala mba muhimu, au tsi muhimu, wami tsidjitolea nifanye siasa. Na kati natolea nifanye siasa, vavo tsamberiza wanadamu, tsamberiza dunia, tsamberiza watrangazadji, tsamberiza ka kila mwana raiya ikao mbane ana suala tsandziselo, au ana ntrongo mbane asuna mba lazima anambie yo. Yo nde hali ya lazima nike. Assalamu alaikum. Naam, bwana docteur, kikawaida, ukaya pvanu unu msomo nyi wandru wa siasa, ukali mpalashio, adaniri kwandza ridjuwe, faliki nuru ya siasa yahaho, uyalisa ndapvi ngwandzo rudenda, nde politiki mshindzi yahaho, keni mdru ufanyo politiki hahana faliki. E faliki yahaho nuru, ya kipolitiki yahaho. Hwandisadje ngwandzo rudenda, e tafsiri ya siasa shinu ndini, bwana docteur? Ewa. Arani, lazimu mdjuwe mbane, tsalisa siasa wakati wa liswali. Wakati wa liswali, tsika jeunesse révolutionnaire. Mtsuzo ndrongo mbane, uwo nde mtru andiso nsomesa siasa handani, mana, tsika na maha 15 wakati uwo. Ha? Ma jeunesse révolutionnaire, umongozi akaurisomesa i siasa manayo. Ha? Hukamba ne iyo nde wendesa mbeli intsi, nde upanga intsi, nde ukilia mbeli intsi, wakati kamba ne wanantsi wa ukubalia uikilie mbeli. Donc, nyangu wakati uwo, ifaliki hangu siasa progressif, yani, progressiste, yani tsina maonezi ya maendeleo ya ujumla. Ha, ya ujumla, hususwan ya wawe kamba nde watiti, ya kamba nde kamba nde wakati mwengi nde watambiha wa harumwa ntsi. Apvo, nyangu wakati uwo, ralawa harumwa liswali pvao reregia malikole, rende risomo. Tsende likole, tsisomo, ta tsende harumwa zilikole za dju, ta msudjuwa fete mba mi ndo cardiologue wa handa wahe Komoro. Donc wakati naregea, mtru wa siasa napatana nayo, hau kamba ne ya maonezi ya kololana na maonezi kamba ne na kwafikiri mba yedi ya lazima ni ya kiharumwa intsi yatru, nde raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Mana suku ya handa raona namna waye anambia mba atsake président ili atukuze akili, atukuze na wendza akili. Tsuno mba iyo fikira ndjema. Be kabla vavo katsi créer na parti politique, ikorongolwa Iwanga, ikao mba ne wananya wengi rika umoni, wao ma jeunes cadres na wao. Donc, nyangu vavo ifaliki yangu ya siasa, nyangu wakati wa liswali, toujours les aspects progressistes, yani namna ya huendesa mbeli intsi, hahu dungamana ya sa wanadamu wontsi pia. Harumwa ya maendeleo. Donc, kakila wakati kamba ne, upvezo wa matso wa vavo, wamusaidia isiasa iyo. Ile mana mba ne, wakati mwengi, wamushughulisha beaucoup plus na zikao mba ne za lazima nizifanyishe harumwa intsi, na zinkengele uzo za siasa. Be, sikira mba, nyangu wakati wa liswali topare leo, tsifanya i parti politique ya Iwanga iyo, tsidungamana na Ahmed Abdallah Sambi, tsija, tsidungamana na Colonel Azali, Imamu Azali leo, ha? Na nambiana mba wakati ya i Azali, tsika mwandzani muhu wahe. Tsika mwandzani muhu, be tsaka ngia harumwa i siasa yahe, yahusu i CRC na iyo, be tsitsendu ya mbeli, par exemple, za membre fondateur wa université ya Comores. Ha? Tsitsendu ya mbeli l'école de santé, ukamba ike ibwala ibulwa. Tsitsendu ya mbeli réforme yahe PNAC. Ha? Tsitsendu ya mbeli zi transformation nyengi harumwa isu ya uvele ha wantru ndo wasomese wa formation za dju za spécialité nazo. Donc, tsifanya hazi na waye wakati uwo, be, tsi ya siasa beaucoup plus technique. Leo, ra harumwa siasa ndzima. Mana si soutenir siasa ya président Azali. Ija, hauka, harumwa deuxième tour ya 2016. Ha? Harumwa deuxième tour ya 2016. Rakaridjadja iho, bwana docteur, rikwandza ridjuwe efaliki jimla he siasa mshindzi. Apvo karidja kwandza rirehanye iho ridja bwana docteur. Naam. Bwana docteur, kwandza ridjoka wendji ngwaoneso kaya, wende docteur wa mwando wa pvontsi dju pvanu, waheze bwade za roho. Warungwa uno kaya, rangu de makati ya Sambi hudja, huledjeza ye hazi ya udocteur, hudungu ye siasa hakuu. Warungwa uno kaya, huka mdzima mongoni mwe domaine yahe hazi yahaho, yaka uregeleze problème zaka ne maraya heze bwade za hatwari izo. Sha ngwaonesao kaya bwana docteur, epvanu za barindrini, waledjeza ye cabinet yaho, ya clinique yaho ya kidocteur, washimia ye politique, wandru waono kaya e domaine yaho huirentsi, na ngapvo problème zindji za roho harumwa yentsi. Eri kwandza ridjuwe, epvanu ba ye clinique yaho hudungu ye siasa, hau ngapvo ye siasa ne domaine yaho ya unono yaho, mana ngwaoneso ka hubandone utwabibu hudungu ye siasa, Na apvo ye siasa ketsu bali ya marunda par rapport no docteur. Ani rikandza ridjuwe uke clair baina ze janibu zizo mbili, bwana docteur. Marahaba. Ntsimaliza i cardiologie Farantsa en 1993. Tsidungu zi jarada pia za kitwabibu, ha, tatsi wasuli shon shongola praticien hospitalier. Odo wakati narenga i décision ya urentrer Comores, na vavo ngasi 1997, vavo kutsu Ndzuwani usihia. Tsirenge décision ya urentrer Comores, mana tsi, mana tsidjambia amba, na ipara i jarada orde iyo, na motsa nibaki Farantsa, tsitso djiva tsena wakati horedjea Comores. Mana maesha yangu, yatsoka maesha ya pangiha, shi Farantsa na Ufarantsa, Farantsa. Pvo tsirongoa amba pvanu rapara pvanu lazima niredjee, niendese, nisaidie ntsi, ima naredjea ntsi dju. Kati naredjea ntsi dju, nsuki mwa mweshi pia taabu ndo bwavu ikiwa madina sipara. Mana kapvaka nyangu, wa mhuli kama nidjensere harumwa i milieu ya ma docteur, mana hasira nyengi wakati wa kutuzi, ndadza Ndzuwani nazo. Bon, be alimradi, tsidjiva kubela wa mwenyewe. Amba ne, neka tsifanya hazi harumwa i Komori maha 10. Tsotsongeza, e handani wantru wanudjuwe amba, effectivement, wami docteur wa mawadi ya roho. Ya pvili nilipve deni, mana kati ravele harasoma, nilipve deni ya msomo ikao amba nasomesa. Be wajau harumwa e hazi yangu uyo, nisilishe tu, be nitsahe pvwa formewa ma cardiologue wangina, na service za cardiologie zike. Ntrongo yetsi djiva maha 10, amba itso shinda rifanya, alhamdulillah. Rishindi wakati uwo ripveleha wananya waili, ha, wandru ndo wafanya cardiologie mdzima Ngazidja, mdzima Ndzuwani, wa Mwali Abu Zudza afanya pédiatrie, mana rika prévu ma kiwara. Waende ribua service za cardiologie, ritsahana, ritsahe sirikali, waritsashana zombo riti harumwa service zo. Amtsidjola harumwa dago la siasa. Ha, wadjomba, wananya, pia siasa yo iya, nyangu mba koko hoho hata uwasuli leo. Donc, nakodjuwa amba wakati ntso dumba harumwa za habari. Donc, ns'estime amba tsifanya zangu za lazimani, uhusu ili fuvu la lazimu nitowe harumwa entsi kadjeli chashi. Et puis, tsi essayer, nivunguze mpvavi taabu itso komane, na ikatsi lawa, itsodjo mkinishihe. Mana pvwa cardiologue, harumwa entsi hunu, na Ndzuwani, na zo kweli, yani, tsisomo hazi, ke lazimu ikambe hazi yo nitiao nguvu. Be, tsirongoa wana matizo la harumwa dago la siasa be kayatosha. Yani, zi nguvu zangu, tsidjambia nyangu wakati nakosoma, amba, neka tsina ntrongo lazimu nifanye harumwa entsi yatru. Nomufanya hali hata iswiha ye ntsi ilamuhe. Tsisomo Farantsa, tsifanya hazi Farantsa, harumwa zi lopitali ndribovu. Natsopvendza nadja uhalele wantru wafanya hoho, ni hale lazima nifanyishe. Yo, bila shaka, kapvatsi ntrongo yangina, katsi wantru welewa amba ne siasa nde yendesao ntsi. Kapvatsi namna yangina, katsi nde iyo. Siasa nde yendesao ntsi, be lazima siasa ike ndjema. Donc, tsidjambia amba wanu hubaki ni critiquer, msaidie, na wao, na wao. Sababu wana, bora ningie nadjau, ili nitowe yangu mafikira, nitowe langu fuvu, lala, ndo tsoshinda ribuzidze ntrongo. Msikiri mba hwendesa ntsi, na ubuzidza ntsi, tsi ntrongo nyangu, wala kaifanyishiha kila moja. Ntrongo nyengi zifanyishiha harumwa imaha ini rilo nayo pvanu, be kazatosha mana Wakomori kawasi satisfait. Amba zo ikao amba ndo walio nazo, zo zi Ha tafsiri ukaya pvo hu abandonner clinique ngodunge siasa. Tsi abandonner mana, bon, wami upvendza nike pragmatique, yani upvendza tsipvendze nakana mundru hunu na mundru hunu, yo tsi ntrongo iyo. Wakati nakubali amba ntsitrendi ya mtru wa siasa, wo tsutsudjuwa nakana clinique, nakana mwade na iriwa, amba pvale pvwa mwade kaza stabiha, ndrongo amba hata harumwa bundjilio, ndrongo ya hata harumwa conseil des ministres, non. Ntrongo iyo ka lazimani, donc hayi lifikira lo, tsibaya i clinique, tsibaya i cabinet, tsirongoa amba ne, ntsifanya i siasa, niwane harumwa i siasa neka tsende tatsipara kati mba tsilemewa, au tsono mba zo nifikirio kasikiri, au tsono mba tsishinda nafanya ndrongo amba écoute, amtsa mkono hazi. Tsadja harumwa i siasa mana ntsienda mbio nipare poste nipare shaula nle. Non. Tsidja harumwa i siasa mana tsina mafikira ntsani yafanya. Sino muhono wangu, na ankili yangu, na sho nasoma, sho tosha shinilisa. Shinilisa. Ukaubaya ye cabinet, udunge siasa. Ukaube cabinet ukaya, e cabinet kedjakana mapesa mendji, e siasa nde djo hutini ya mali, hau ukaudunge siasa, ukaufanyiye yentsi. Ani ngandzo ke kilero pvanu yapvo. E mana eka mndru hakana magazi, mana ridjoka, ze baruani, za libazi, ze idi na dhwamu, wakaubaya, ze magaze zahao, waremwa impôt hata ne biki kapvadja kashwa, wabaya, ani wafetishiha. Wewe hobaya ye kliniki udunge siasa. Hono kaya ye siasa ngiyo na mali nyindji, raha ne kliniki ye makiliya waka washashi, ani au hukono kaya ngo ibayo, wende wafaidise ye ntsi, be siasa ngodjo développer ntsi. Ani, ngandzo ke clair pvanu yapvo, mana hwambwa we docteur wa mwando, harumwa ze mbwade za roho, hukawa woshera wedje undra wananyaho. Hwambwa leo baya ye kabini udungu siasa, mnungo leo ka siasa kedja, ani ye kabini kedja kahutina mali, huka udunge siasa ba nde djo hutina mali, eka karidjelewa nayi. Très bien. Ntsudjibu avec vraiment clarté. Lazima udjuwe ma salaire ya mwiso yangu Farantsa, 8000 euros. 8000? 8000 euros. Yo 4 millions hunu, hau? 4 millions. Mwezi. Mwezi. Komori pvani, katsina dja pvani, wami ndo docteur wa hali la karani. Bala wamutsaho none, lazima wandise 35 000 huzunguha 50 000. Yo, tsi consulter halo hata, isuku nabaya tsibaya, hau modèle wu. Donc, ntsanu hambe mba, na wahidja harumwa salle d'attente, tsamini mba, paro para mba, kapvatsi mndru. Be, wandru wadja ya mndru tahule. Mana, wamuvendza nifanye hazi yangu, hali ya lazima. Wakati nadja pvanu, tsivingi izombo za lazima nze hazi. Wami tsi consulter ha stéthoscope. Bo consulter ha izombo, za mba wadi haro, ha ujumla wazo. Mana tsinazo tsitsaha, zama. Donc, katsidji hentsi mbane, l'hôpital ntsenda, nconsulter, wa, kama kawasina zintsida, hayi 1500. Be harumwa cabinet, mdru moja, nadji mndru mbane, ana pesa, kaomba ne mndru uwo, atsaha pashiye, de kasi pashiya, da shanone, d'ailleurs, wengine hao, wahidja ya nono, wakono ambela basi wakono njo randeni. Sababu na mana zo wafanyiwa zo zitosho, na mndru uwo kamwe uwo, wasumdjuwa mana hali kadha, hali kadha, hali kadha. Donc, i cabinet nyumba ini tsi ifanya wakati wa i cabinet, sababu na nyangu suna tindi ya ministre, tsaka dzatsi na parapela ngina wangu. Voilà. Maesha yangu jumla tsi ya undru wakati nifanya za zangu, nyangu nifanya siasa de mana salaire na iyo. Ben, sukina mba, yo sacrifice. Yo sacrifice. Donc, uhusu ya mapesa nako ya para, de mapesa ya wakati ndio na kliniki, de wakati ndio na cabinet, de wakati ntsorongoa pvanu mba bon, ntsi lawa ndedza Ufarantsa au Maurice au djau, mana pvontsi ntsoenda wakati ndio praticien hospitalier. Ntsofanya hazi nipare pesa, za nilazimwani, za stahiki. Mana tsi praticien wa pvo djana, de praticien wa hale, ikiwa ngatsina expérience. Kudjo ze zombo. Udjo, tsina ne zombo zangu. Ana pvaha ya kudja huza ye zombo. Non, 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 tsinazo. Ngizo yapvo. Ngizo yapvo. D'ailleurs, tsi afikiana ne association yangu AC, amba wani aménager mwana cabine, nidjuwe ni consulter d'une façon humanitaire. Yaani, siku mbili harumwa mfumo, ntsoona wanadamu, hama prix mshashi. Be, isi kamba ne, mana wao wasitamba, wantru quand même riwaone. Donc, tsikubali ndrongo iyo, rasi préparer, harumwa e bureau ya AC, e association, pvwake mwana bureau mba, mkini mfumo tsanu na mfumo ntsi, ntsoshinda nifanye mwa consultation, wa wantru wa titi, sababu na ha be ntiti, ne ikamba ne ntsi rapporter ndrongo harumwa e société. Donc, i problème, tsi de, yaani, mapesa, de harumwa e cabinet, na harumwa e clinique, sha tsi de siasa. Tsi de siasa. Siasa, ministre, oh, je vois ministre, salarié, à l'époque, ika 800 000 francs. Leo, il y a 1 million, peut-être quelque chose. Conseiller, il gagne 400 000 francs, hein, et chaque conseiller a gagné. Sha pvanu kapvo dhulumu wana ne famille. Non, pvani mkana baraka, tsirongoa pvani mba fidia, tsila fidia, au tsaha, mana tsina yakini. Amba ya mafikira nilo nayo ya uhusu mwendeleo usoni wa intsi na hususwani iswiha. Ndrongo iyo ina muhimu. Na mwangalie trajectoire, nsifikiri mba tsifanya nyingi, harumwa zitrongozo. Kasikiliza tsanganya fete. Kasikiliza tsanganya fete, be nyingi zifanyishiha. Nyingi zifanyishiha hali ya ukamba ne, ramu kamba de, leo rishinde ridjipange, ritsoshinda riende usoni. Haizo ikamba ne, tsishinde tsizipousser. Nyangu wakati nilio harumwa lopitali, harumwa wakati nilio na kliniki, tandjo ntrende, nike directeur wa formation en santé, ta nike titulaire wa he école de santé, ta nije ntrende ministre wa santé, ta nike conseiller leo wa santé. Zikini ba, ndrongo nyingi rishinde rizifanya, rasa, karapara i niveau ya lazima ni rongoe mba iswiha yatru Komori ya ndjema, mana, c'est bon. Be, izi muhimu za vavo. Zimuhimu harumwa wantru ikao amba lazima na formewa, zimuhimu harumwa majumba lazima ni yake, zimuhimu harumwa izombo, trongo yabaki mpangishio. Wantru wapange namna hata itsongeze izo ikao amba nderilo nazo, na wantru ikao amba ndo wafanye hazi ya lazima nazo. Donc, tsi regretter. Ukamba tsilishi clinique na cabinet, tsiregea, tsila Farantsa, tsiregea hunu, tsisi regretter ndrongo zo mana sukiri mba zo razifanya, tsinya, tsimashiteku, na asiri na yanzima ka Mngu apvendze mwezi narinike wayi, ufanya tsena zaidi, au tsaha toujours, riendese mbeli ntsi, be uswantsa na hayi domaine yangu. Naam. Raha ubaidi ye djandje masuala ya kipolitiki, au ka pvanu hundjia, ya ukaya hurumishiha directeur wahe santé, hurumishiha honesa temiva ya kisanté, hata udja ministre wahe santé, wakati Ahmed Abdallah, Mohamed Sami, ndapvo arendeha ministre wahe santé, o wakati wahe transition. Ori kwandza ridjuwe mana ndo oneso ukaya, e lapitali El Maarouf, ho tomo hamanani, ndo wakati Docteur Sunu Hadji yaka ministre wahe ye santé. Yo ndo wakati sura wahe lapitali yaka uminyiha. Yunisho ukaya pvadja matériel ya El Maarouf, o wakati waka ministre wahe santé, hama scanner, nge nkunu ukaya o wakati wewe waka ministre, hurenge ze matériel izo, huzipve harumwa ye cabinet yaho. Wakati wamfikiri ukaya yaka directeur Razida, ishanshi hukaya Docteur Sunu Hadji harenge ze matériel za El Maarouf, upvadje scanner, na matériel ya magodoro na zitranda, harenge habaliya hendza harumwa ye kliniki yahe, na izo za El Maarouf. Haka udédouaner zindru zahe kliniki yahe, ha isimu yahe El Maarouf. Ze ndrongo izo eka zo kwela uzo ndrabo, mana ngarangaliwao no ulemengu, rikwandza uke clair djuu mwa le panda ilo. E ya pvili urudi ridjimlisize bila, mana eka hwamba hufanya ndrongo wo grandisse wo unono, hufanya étape yaka ika wo unono ika ubidi dungerele. Yapvo kedja tosha. Apvo ngandza ombo uka husomesa wana fulani, hutowa formation ya wana fulani nende wasome, huwanila bourse fulani nende wasome, ye lapitali huyonesa mva fulani, sha kedja tosha urambiyo ka esa wakapvo hubuwa wo unono, ana kedja tosha. Ngandzo uke clair urambe zo wafanya, nele tuhumo la uka huranganya matériel yahe lapitali, urenge scanner, hwendzaho ho cabinet haho, hudjimilikisha, ngandza na misaada kahudja, waka urenga wewe ha kliniki, haurumia ye sirikali ne lapitali, ani uke clair leo, bwana docteur, uridjimlisize odo uwo, ile maraya wake clair djuu mwa ze nyambo izo, bwana docteur. Kewasi tabu itsoko ila. Si handani nsikiri mba, yo nyangu watru urongoa pvala afanya djao pvala mbuzi djao. Nsikiri mba hayi liberté intellectuelle yahangu, na i liberté ya hurongoa zo mfikirio. Wallahi, no moja kanani. Kadjeli katsi nyanganya pvahanu hunu. So kapvani tsashiva ni fete. Mana mujua amba haivo eka amba murongoa zo mfikirio. Ndrongo yo utaabisha, hususwan ni sirikali. Hata urudunga mana wana utaabiha. Uka. C'est bon. Uka tsirongoa amba tsili halo, tsirongoa amba yo kefanya halo, tsirongoa. Wami tsa parori ya mana, tsisifanya siasa, mana nsonandza. Non. Nsifanya siasa, mana nsamini. Wapvo tsa parori ya raisi, wamwambia amba mwenye yo tsili halo. Ahijiviwa de halo, kajiviwa de halo. Mana nahika nambia mansu utowa, basi tsitso fanandza, be mana tsina ya ufanya. Ntsofanya yo njuwao, ikubana iti isomo, wala kashindrenge yayo. Kutsina shirika lulipva wa mamsedie. Tsisina shirika lulipva ore msedie. Naam. Bon, na ikawa ulipva na shirika, tsisijua. Bon, donc, ntsandro kwe bane, tsisamini, yani, haleni, nangali wo Komoro wanu. Kadjeli ndrongo zo zirongozi ka kweli, amba tsikana mwashu ntru wa sirikali pvahanu. Atsofanywa bendera. Be mana kafanywa bendera, mana kaparo rongola. Na mi simwambie na muzi tunde muzi. Wala so défi ya ukana kapvatsi mndru dja hule kanga una panda la unanganyifu. Complètement libre. Ngapvadjo dja wakati ngodjo, ngapvadjo tsindzwa convocation ya djunduo. Bon, mkana baraka kapvatsi problème. Ngawe sûr, docteur. Wamurongoa amba lazima nika kila mndru alio pvanu, alio harumwa entsi hususwan, wakubali kwamba asulumishe ntsi. Adjibu. Inde mana mba pvontsi nikao. Wamtsiri hurongoa mba, namfanye audit. Rijue mba wandru warumia djedje. Wakati nilo Ndzuwani, namtsishemeleza mba, nsilawa pvanu nasaka wafanyiwa audit. Wakati nilo ministre de la Santé, tsi demande bilan ifanyiwa, iprésentwa harumwa shiyo. Hata harumwa ezi ndrongo mbali na mbali, hunu nikaona murongoa mali ya sirikali kairumishiha dja. Wakati nkuja hasira, mana ndrongo za wandru, mndru yarongoa audit hunu, wapvo widzi, wapvo surongoa wandru waibe. Na iyo nde namna lazima ndarese ntsi. Lazima ni ndrongo zike ntrahafu. Zike ntrahafu wakati zilio ntrahafu, zike ntrahafu zaidi, na wakati zilio ntrahafu. Wandru wazungu zike ntrahafu, hauzijua basi na ntrahafu. Donc, nsimwambia namba no, Tsisina scanner, ha? Harumwa i cabinet yangu, zo mbo nilo nazo, zo mbo za cardiologie. Idjo mkinu ko yuzu. Zo. Idjo mkinu kabada kudjarumiya huliza cabinet ndrwadji. Mkana baraka basi scanner 10 zilio Komori, scanner yaka hunu, ilio hunu mtru mmoja nda kaona yo, nde Docteur Swami. Ha, nda kana scanner hale, ale na scanner ya nyumeni. Idjo mkinu kake djadja uyuzu pvondze, dja matériel mendji, mawaziri waka pvanu wazuza pvondze. Wa mtrangazadji. Naam. Ha, usinambie ntrongo za shimalambe. Enda undru wafanye stabu hefu, udjo nambia ba voilà, docteur signature ya utiani pvani, ufanya kadha na kadha na kadha, uhusu ntrongo kadha. Ha? Katsuontsho udjibu. Wewe nambe ari, mwani ya markabu ya ari yo jadza. Wakati wenda tayi. Siri kwambi meni wanu wa El Maarouf wao, ukaya docteur wakataka ministre hariranganya. Urongoa wale amba Razida. Handa Razida kaka directeur wakati nilio ministre. Wakati nilio ministre wa commission. Ha, commission de ilio, kini ketrende wana Jean Youssouf. C'est bon. Après, yatsi directeur wangina. Donc, ya Razida yo. Bon, haya. Uhusu ile hôpital El Maarouf, uyo, uyo. Msikiri mba wakati, mana ile hôpital El Maarouf, msikiri mba wakati mwingi tsirongoa zo nifikirio. Nyangu wakati uwo taupare leo. L'hôpital El Maarouf, maadui wa l'hôpital El Maarouf, le madocteur walio harumwa l'hôpital El Maarouf. Madocteur Amandawe. Madocteur Amadami. Wo ndo wayangamidza, wo ndo wayangamidzao, na wo ndo watsu yangamidzao. Tafsiri. Ha tafsiri ntrini. Pvani, ntrongo kare kukubali harumwa entsi ya twin. Lazima ukubali amba ne hwendesa ntsi ntrongo mbili. Règle na hukuma. Unaona, ntrongo mbili basi. Ntrongo ini lazima ni uifanye halini, uifanye, yangaliwe ifanyisha fete uremwa masama, kafanyisha fete ufungwa, au ufanywa ze hukuma za lazima ni. Be wakati itso komba ntsi ini, kakila mndru asifanya zo avendza na zo atamani. Pvapvo kawasi ntrongo itso kiriwo. Mamengoni mwa wandru wafanya zo wavendza na zo atamani harumwa entsi ini, ni madoktera. O, ufanya zo wavendza. Mana, rina zi cabinet, rina zi clinique. Be ika lazimu kamba zi cabinet zo na zi clinique zo, zishinda ivo l'hôpital El Maarouf. Be usino para masurudi ya shushwa na uvundro, na shombo kashina. Itso konsi be, mndru asina nga mndru amhentsi pvale, amwangamidza amlipvisa na pesa. Yo nde hali iliyo. Pvapvo ye l'hôpital, yo karisurongowa tsena. Donc, sikira mba, iwa nyangu wakati uwo, hata upara ileo, hata upara imeso na ikaza fanyi, za lazima nikasifanyiwa. L'hôpital El Maarouf, itsoka orde sasa na l'hôpital zabaki, yani itsoka l'hôpital Ndzuwani, mana madoktera, wania, wayangamidze. Yo wakati aka waziri hufanya, hauka iko bidi ke zinu wambao, hundre bahatuka directeur wahayo, hundre bahatuka ne école de santé, université, hundre bahatu djoka waziri. Yapvo kedja bidi wewe urambiye namna iyo, par rapport na mndru wa siasa mndru adjamba msaidiye, e yatsusomeya, ye domaine iyo, we hundru bahati, huka harumwa domaine iyo, tsi bahi ngawe na clinique. Ehe, ye hufanya sanction ndrini, au hufanya ndrongo ndrini ya honeso ka, hwandza, utowe wo mseto uwo kodja kiri. Sha kedja bidi utimizi udjambe ye ajali ya El Maarouf nde madoktera Amandawe. Bwana docteur, masuala mtiti munganya pvo tsena. Ngarishiliya ukana harumwa ile pvandza uka waziri, ye gestionnaire wa El Maarouf, uka umsuspende. Eza tsungeza hindri, eba tsi ndapvo yakahandza ani. Sha tsungeza wamsuspende, ye gestionnaire wa El Maarouf tsena. Gestionnaire wa El Maarouf. Gestionnaire wa El Maarouf. Parwa Zadine. Zadine. Aka gestionnaire wa El Maarouf wakati wo ngawe waziri wahe wo unono, huka hudurenge note en conseil de ministres ya humsuspende. Ngapvo tuhumu ya ukaya wakati yaka gestionnaire, hukandza ani ye mapesa, yakaundjia, sha pvwakandza pvwado pvirwa mfule za kindwa dimwe. Halafu hau bloqué, pvaheo. Katsoshwa be. Naam, naam, naam. Wakati nilio ministre, nsikiri ma directeur aka ho de ule wa Shimtsamili ule. Muswifu. Muswifu. Gestionnaire, je ne vois pas vraiment. Mamo sholo kweli, wakati ngasina CRTV, undri hahutowa, sha ntsweshela ya isimu, shondo hutowa dhwamana mwe El Maarouf, hata wafanyiha grève. Waziya pvandza la mfumo kwadjaka ufanya hazi, hauka humtowa ha ndziya yatsustahiki, si wakati yo ngarishiliya ukweli, wenda tambo kaya, haparisa magendo akwandza yaziye, humsuspende, hauka kadjaka ukubali. Idjo mkinu kaye ule pvandza ngilo djindji uliwaza. Shezo kweli ye aki ona ufanya, docteur. En tout cas, wamina motsa nto mtru, mana ka lazimwa ni, mana mtru wafanya ntro kaza lazimwa ni, yo tsi ntrongo mba muiria, wala uyoni haya, wala, na ika mtru wakafanya ntro kaza lazimwa ni, certainement, tsi msuspende, au tsi mtowa, wala tsi tso, be tsi dossier peut-être que bon, wakati uviri mwingi. Be iyo nakotsa ndrongo we. Yani, tsirongoa pvanu ba, il faut les règles. Lazima pvwake règle, wantru wazidunge, pvwake na sanctions za lazima. Donc, harumwa mwaha naka ministre, tseseye nitriye zi règles za lazima nizike harumwa lopitali. Mengoni mwa zi règles ndrongoo za lazima zike harumwa lopitali, ine irongolwao carrière. Carrière ya madoktera, ne carrière yahe ma paramédicaux. Carrière ye mana yentru. Yaani wakati wandru wasoma wadja. Unosoma pvontsi utsosomao. Wewe wakati wadja harumwa ntsi, nde médecine ile ya ntsi ile lazima nudjo widunge. Donc lazima ni pvwake encadrement, na zadunga, na zadunga. Tsitu udjo he djarada na djarada. Ile tsutsongeza amba walio udjo a surveiller walio ntsini, wadunga apvo a surveiller wadunga, ainsi de suite. C'est bon. Udjo wena tsena amba, nsifanye hini mani, na hifanya ntso ya djarada fulani, ya djarada fulani, ya djarada fulani. Be isi kamba wantru wapia sasa wa harumwa dziambuzi, yontsi wa, kakila mtru asiji, bwa rana mnyawe, kakila mtru amlibo rana mnyawe. Donc, tseseye ntriye carrière iyo, tsifanye zi documents za lazima. Bon, katsina la ministre, bien entendu, hatru hunu, wadjao, orongoa amba zo za kamala mbe, ojo wandisa zao zangina. Kati ministre adjadunga apvo, ono mba iyo tsi nde ya lazima. Be, alimradi, harumwa uonezi wangu, trongo ya handa nde hukamba, pvwake règles za lazima. Nuku ya handa, iyo carrière iyo. Ya pvili, nde inamna ya lazima ni lopitali zendre. Ce qu'on appelle la standardisation du système hospitalier. C'est bon, non? Tsi, angi hatsena izi ntrongo zi textes za lazima, na zi décrets za lazima, na harumwa zi ntrongo zo. Mana, tsisamine mba tsodjuwa ribuzudze, na kakara hentsi, za règles rabuzi za lazima ni, wantru wabuzudze. Donc, katsilungi ndzia, ya utsaha ribuzudze. C'est bon. Bon, tsisi responsable ya zo zadunga. Na ika nami wakati nilawao, tsimba document. Mba document, yezo iko mba ne, nde nafanya, yezo iko mba ne, nde nifikiri wasifanyishihe, na yezo iko mba nde nono mba zifanyishiha zitsoka ndjema. Tsimba document, un bilan de 30 pages, tsimba u ministre adja, amba voilà, yangu hali naona nde halini, hali nafanya nde halini, hali, document yo ya ministère de la Santé, mtsujo mbe mwairenge, mwangalie zo zilio apvo mundzise masuala, yo mtsuko mba nde mono maslaha. Encore une fois, lazima zi règles zifanyiwa, idjuwe zi hukuma za zi règles zo zidunge. C'est bon. Madame ikao karisi harumwa zindzia zo. Tumka stuki. Mana pvani, radzi harumwa intsi mbari, wo nde mwandzani wangu, wo nde mwandzani wangu, d'accord, harumwa maesha. Be harumwa sirikali, harumwa yezi, harumwa ntsi, harumwa mwendeleo usoni yo, wo tsi mwandzani wangu. Lazima unifanye za lazimwani, lazima unifanye za lazimwani, na ika mde shefu waho ufanya, nizi hukumu hali ya lazimwani, na ika wawe nde mfanya hazi, ulindwe ni hukumu hali ya lazimwani. Voilà ce qui est, ya trongo ya lazima nifanyishihe, ne malheureusement, qu'est-ce qu'il y a fanyishiha. Donc leo, wantru nda warongoa, na ika madoktera, wana clinique privée, lopitali ketswenda, na ika wana cabinet ketswenda, lazima wanu wake privé, wake, zo pia mafitsi. Zo pia mafitsi. Doktera, ana lera za hazi, za lazima na azitole. Azitole mbele ze daula, azitole mbele za wanadamu, azitole mbele ze nafsi yahe. Pvani harumwa zi lopitali ifara mwendze hoho, mndru udjo katana privé moni mwe lopitali. Mana, kapvasi lopitali leo, wala kapvasi système de santé, harumwa dunia, ishindo livo doktera. Donc, wantru mbuliya dokteri, wana ntrongo ikao amba, wo usaidia mpvavi, isalaire ikao amba ne, ya ngatiti, uhale ikao, namba ni hala lazima ne, alipvwa hazi kweli. Mana, doktera wa kweli, wa yeshi harumwa lopitali, iyo nde zi garde, iyo nde asi, iyo nde permanence, iyo nde zi urgence, iyo nde, donc, mndru yeshi harumwa wakati we pia lopitali, nde mana amba mshahara, kaparo shinda lipva doktera. Be zi ntrongo zo lazima zike harumwa règle. Ridjuwe amba ne madoktera lera zao, wale nazo lopitali ntrini. Zilera zao wa lazima na wake nazo harumwa privé ntrini. Namna ntrini lazima na harumwa privé. Privé lazima ike ntrini. Mana privé, tsi nde hukamba ne ulawe undrobuwe mwana shandza pvahanu urongoa amba haya pvanu tsa privé. Non. Il y a des normes. Yeze wadjibu zahe madoktera ho lapitali, wakati waka waziri, mathalani ndo mshahara, nde ze indemnités zahao zahe ze garde, hushindu zitekeleza nge udjuwe ze problème. Mana nge bidi ni mndru ono ze problème, ike nge neze wadjibu. Wakati nilio ministre nde pvasinywa i décret cadre ya ma médecins, ya tsongeza ma médecins, mshahara wa double wa pratiquement. C'est bon, hein? Yo, na ikawa dala, dala o. Mais, ule wakati, yo, jiri mshahara wa médecin, vraiment, wa hedze, kawatosha, mana, bon, hedze wa médecin leo, neka, aspara 600 euros. Tu vois bien, mana, ba, mina kulipvwa 800, 8000 euros, c'est bon, 100 euros. Bon, mais harumwa intsi, yo, c'est équivalent, harumwa intsi. Donc, ce qui n'est pas, lazima nirilamuhe, rifanye ntrongo sérieux, kema sérieux. C'est bon, ntsini, karisi ma sérieux, rasa. Naam, naripvulili, ubedi yandise maswala ya masiasa. Apvo hautimiza harumwa dakika ndzima iyo, ndo ukaya e maadui wahe lapitali El Maarouf, nde madocteur. Ah oui, nde madocteur. Eba docteur ha ntrongo mbili tantraru. Naam. Ya handani, raharumwa ntsi amba génération ya ma docteur. Kayashinda para génération ntsanu. Be génération ya handra, iyo nde docteur Abbas. Génération ya dunga, nde docteur Islah. Génération ya dunga vavo, nde docteur Beriman na Sun Hadji na Ada. Génération ya dunga vavo, nde wani, ndeni Ansufudini na Ali Mohamed na wao. Après, génération, donc, zo génération nne nde zilio wani. Donc, rina responsabilité ya ukamba ika ilazima. Wakati wo nsimaizi, wakati wa deni wa président Ahmed Abdallah, Mwenyezi Mungu namrehemu, docteur Islam anda atsoha aje vani, en tant que pédiatre. Basi suku aja, gari la sirikali limrenge aéroport, yaani gari laha, ametolwa à la disposition, na nyumba ya sirikali ya lazima ndakentsi, itayarishiwa. Ha? Wantru wao, wakana salaire ikamba kaza karme grille ya salaire. Be wako livwa hors indemnité. C'est bon, hors ntrini, grille ya kuliva. C'est bon. Donc, nsikiri mba, ike lazima kamba renge ushabaha, rishinde riproposer ma politique. Inamna ya lazima ni swiha ya Komori iendelee, système ya santé iendelee. Wao ka washinda. Leta wasira jarenga. Hein, i troisième génération, ikamba, sur le groupe, quand même plus de 30 spécialistes. C'est bon, non? Karashinda wakati kwamba madhwamana wa siasa, hein, wao wakurilinda, riwambie amba ya rahifanya hali ni yetsu konjema. Basi madoktera waka kana ntrongo yangina. Kati de huno tiyo fitina. Ah, vale hule ana mumke, hule ana mumtrie, hule, mana hule kasu wakubali, afanya zintrongo zao, hali ya lazima ni mana, c'est bon. Donc, nsikiri mba, rina responsabilité yo kamba, ike ilazima ni wasi de organiser, riproposer. Karaifanya. Rina responsabilité ya vili. Ra mengoni mwa wantru rapanga i système ya santé harumwa intsi yatru. Ike lazima ni kamba ne, ripanga hali ata wa Komoro wana confiance na wasi. Mana waelewa. Iyo ikamba de rifanya, waelewa vwe ikamba de renda. Karaifanya. Be ata leo, ikomba tasawari, var pare suku ministre Jaish. Sababu naona bamtre bwe hanyo, asimreka tu na mfunge. Mwende sabaki. Ha? Ha? Bana ripara madoktera, ata ya baki be. Ata baja Jaish, na ufali. Non, be o doktera. Ala ka directeur l'hôpital kaka ministre. Donc, nsikiri mba, ma ushabaha wa hurengeledza iswiha ya Komori, ya madoktera wa Komori, kawairenga, wairumilia, yo halatu, halatu mbeli za wa Komori, halatu mbeli za intsi, halatu mbeli za dunia. Mana ike lazima nirenge ushabaha wasi. Riproposer mana ntsifikira mba, président atsuko wontsi. Ha? Weye, aipara wantru ma spécialiste, wamwambia mba, ntrongo ya lazima nirifanye de ini, tsisa mini mba atsuzungwa ntrongo yangina. C'est bon, non? Be, zi états généraux, bien sûr, wantru wose wafanya fanya. Be, enu muhimu, wahendra wangalia, vani za barindi. Madoktera vanu wafanya zi université za duniani. Wafanya ta hazi harumwa zi lopitali za dunia. Mana ntrini wakubaliwo, harumwa intsi yao, zintrongo zika urudi hale zilio. Tsi haki. Nami ntsijua mba zintsida za vavo. Nami ntsijua mba za akili za vavo. De usubutu kujitolea mtru afanye za lazimwani, ha swabia ya uwema wa intsi, de kausikiri hata upara leo, na utia harumwa iro. De mana matisiriya wa mhurongo wa ore hali na karongo wa vojana, ama maadui wahe lapitali. Wahe lapitali ya Komori. Tsi de ile maarufu tu, lapitali ya Komori jumla, de madocteur. Nami tsongo. Marahaba. Kwe marahaba bwana docteur, ukana ika muhimu. Nandisema suala yanu, holiho kena ukiri, ni madhwamana siasa. Rende mdjumwa wanu, raha redjadjua izo mwafanya. Ile maraya washinde warambuwe, ukana wandru wanu wafanya ndrongo, reka wadhulumu, reka kwadjadhulumu, sha washinde wadjeleze, usoni mwe maraya. Na vale wantru ngo ba, naam, tsero, tsubambia, naam, na wana mbane, wakati nalawa Farantsa na Javan, ilo école de santé, kaibala. Kaibala, mana wantru wakofikiri, wantru waforme ma infirmier wengi na trini. Namna kon convaincu président Azali, à l'époque, mais non, non, non. Bane borwa ya ma chômeur wasoma. Rana wajinga, wale. Donc, uri bwe likole ile forme, ntsukina ba, irende sambeli harumwa ntrongo da. I plaque modernisation, i plaque ya outil ya chaîne de production, wakati wa mna convaincre président Azali. Amba omdjo wa école de santé ne plaque, uka mongoni mwa wandru watsanga. C'est les plaques hubulwa yayo, non, les modernisations yayo. Oirengeza. Utula chaîne de production. Mais wajau, amna convaincre président Azali, à l'époque, amba, aha, mapesa ya Banque Mondiale yani ya Giovanni, wandru wafanya atelier, na renge rivelehe ma médecins jeunes wa Komori, wandru wafanya spécialité. Wakati riveleha 16, wandru wafanya spécialité. Liwani mwono leo warenge isha, Shakuru na wani pia, warenge isha yahe l'hôpital. Donc, ndo wakati wo déjà wa Azali. C'est bon. Wakati wo dunga vavo msujua amba zi convention za ntrongo nda za l'hôpital, wakati ndo ministre nazo. C'est bon, rese ye riswa ye be, eni isha ya ndri bovu. Lazima ni wakati na jitihadi nyengi ili vraiment zo mndru afanyao zike visible. Mais sikiri mba voilà, vantru ngo damba arifanya, Mwenyezi Mungu atujaliya faida zangina kamgona. Doktori, ngaridjuwa ukana karina uredjeya ukana, wende mndru ungoni mwa wandru kole na Azali, wabe harumwa, isheka usha ise pano wakano ise harumwa assises, karina uredjeya harumwa le suala le assises, sha ngaridjuwa uka mongoni mwa wana wa Ndzuwani wahimilie assises, iwaswili leo yakaudja ne référendum, tsaino ndo harumwa élection. Sha le suala libakisha pvanu, Wandzuwani wendji ngwadjishangazao, ya ukana washangara, ya ukana kwadjaka uhantsi, kangapvo uka wana wa Ndzuwani wende wawalatize bahati ya 2021. Ya ukana wende uhimilia ze ndrongoo zila ziwaswili sa zinu, ngazidjo za latse eshwabaha sha Ndzuwani, sha ngada 2021. Le panda linu likantsi, Wakomori ngwazambao, Wandzuwani ngwazambao, kudjo djibu dje huhenda haho, harumwa assises, uhimile référendum, uke ajali ya ukana ituru 2021, kakene Ndzuwani bwana doktori. Kabla raha radjandjiya umuoni mwahe masuala harumwa umshindzi wu. Ah, en 2009, zitrendreya i référendum ya kolatsiya wa Mwali i 2010. Wanu ha, wotolo trendeya zi. Ah, oh, nswambia, naam. Basi trendeya latsiya wa Mwali 2010, na kade kulatsa de yo irongwa. Naam. Be mnofu doni. Msukiri mbayo, tsimwambiani zo. Msirege mwambiani zo mana mtsidji haraya zo na zirongwa bo jana. Sharia sha 2001. Tsuhambia yo wa Abdallah Gwa, wakati mwenga mba sharia shini, hatwari na ntsi yatru. Sharia shini, sharia sha ukutuzi. Nami tsa contre we tournante. Tsa paro ka pour we tournante. Jusqu'à maintenant. Jusqu'à maintenant. Nsikira mbane, isuku itso kama ntsi yatru. Itrendeha ntsi ya Wakomori. Ya Komori, ya Wakomori na Ukomori. Yeli ya lazima na wude rulunatsi. Be tsiselewa. Mana ntsi ni Wafarantsa, wako usaidia siku iyo karna wao. Kasifanya tournante entre l'Alsace, la Bretagne, la Corse, la Réunion na wao. Bonjour ambi ode wasi rifanye tournante entre Anjouan, Mwali, na Ngazidja. Sifikiri mba, yo tsi mtrongo ya lazima. Yani mani, wami tsisi fanya siasa hauva hawantru range. No. Nsifanya siasa mana nsami. Zo za lazima nirifanye, ili ripwe ngao. Nsikira mba ntsi yatru, udzima wayo. Nsikira mba ntsi yatru, ihuka mba rifikiri za lazima, risifanye hali ya lazima. Ha? Nsikira mba ntsi yatru, wasuhuwanilia zo za lazima. Ide ina mna lazima nireke. Donc, ndangu 2001, tsa paro kubali isharia sha 2001. Nsirongoa mba bon, shiri permettre tasawari, rifanya zivoti za 2006. Hein? Avec l'aide ya he Union Africaine, mana AMISEC ija. C'est bon, rifanya zivoti zizo, imtsongeza un président anjouanais, deni Ahmed Abdallah Mohamed Samba, hapara zivoti. Be iyo tsi de ntrongo. Yani, Wakomori kawasina kuba. Wala tsisamini ba wasilindra, wampare Abdallah Gwa, wampare deni Ismail Tishideni, ivo ikamba wao ndo watsoponga. No, Wakomori wasilindra, wavola jawabu ya zitaabu walo nazo. Wasilindra wavola jawabu ya msomo. Wasilindra wavola jawabu ya umwenge. Wasilindra ili majawabu yatsahao. Wani tsirongoa ndipo vura nazo. Wakati ya lazima ni ituru yende Mwali mana kapvaka namna ngina. Tsisubutu tsirongoa Mwali harumwa discours amba tsisamini mba ya haki. Ukamba Mwali waritsaulie président leo. Tsirongoa. Ha tafsiri. Ha tafsiri ya ukamba le. Mwali kadja mérité. No. Ha tafsiri ya ukamba wantru, harumwa wantru 100. Mntru mmoja ratsauwe mntru lazima ritalie. Yetsi haki. Izo kaza lazima. C'est bon, non. Voilà, c'est tout. Voilà, voilà, yo kesi kamba, vo jana tsirongoa na mi ntsi ya subeleo. Wantru waili harumwa 100 tsi ndo lazima ritalie. Wantru lazima ritalie. No. Lazima wantru wa 100 wao, ndo watsauwe mntru lazima ritalie. Ye mana 2009, docteur. Wewe hukaurema E shahara sha 2001. Hundru bahati 2009, huka mongoni mwa wandru waka ufanye kampani, e sharia shila shibadiliwa. Za barindi ni 2009, mwatsula mwa mwashibadili, katu, hama nda pvanu mwakwandza mdje mredjeze pvanu, mwadjuwa ukaya yedjo kahudja, ngudjo enda harumwa maendeleo. Sha, apvo karelewa nayi, apvo rende ha pompier, ha makozepu. Ntsudjibu tout de suite, ntsudjibu tout de suite. Très bien. Mana wantru wa raka ensemble kawafa. Dosari na wawaka. J'étais très clair. En 2009, katribuzu djo sharia tsonga ha. Naribuzu de république. Leo, ripara ntsi, amba pva madjeshi Ndzuwani, taabu na mashaka, rishindi riregeza zo wantru wa pvadzima, naribuzu de république. Yaani, ça veut dire que rilawe complètement harumwa système yini ye sharia sha 2001. Donc, tsika très clair. Wao tsika udjuma i tournante. Yaani, tsako rongowa tsina tournante, rongo moja. Bela ko tsaribuze carrément république. Urudi hale leo, wakati rilo harumwa za sisi, yangu position ikali iyo. Naribuze république. Mana nsamini mba i république yini rilo nayo yini. Kaisi ndjema. Be, ntrongo kaishindi buzu hakira moja. Yaani ka kila wakati ritsopvo mwana ngayo. Yaani suku ya rarongowa mba bon, risivungudza vungudza. Mana wakati uwo, président Sambi yakorongowa mba ne, rahi paranyisa zivoti, itsovungudza harama. Pamwe mlakodjuwa mba iyo tsi harama tsovungwao. Mana bulletin mbali mbali, ka gouverneur na président, bulletin mbali mbali, karitsovungudza harama. Akorongowa mba, neka rengedza vice-président wa raru. Utsotsongeza u président, asikina lipvanda la mkambala harumwa shisiwa, iyo tsotsongeza udzima wa intsi ukokoteze. Bon, mkubali. Bani wakati ulio na président. Président votewa na wanadamu pia. Uda yone légitimité ya hukana zitrongo. Apvo dje atafsiru ka apvaha ngapvo ndrongo pvo kutsuzona ndjema, sha kuna udjuwa baada raisi nde ulo, nde avote no bien entendu, c'est lui le président, c'est de wami. Wami, je ne suis en plus que son conseiller. Yapvo sharia, harumwa ye ntsi maha 42. Yapvo baada ukaya mbenge nganyina fikira. She apvo relewo ke décision ya mwiso raisi. Yapvo relewo ka kapvadja he sharia shi harumwa ntsi, sha pvaha waruma wayi. Yapvo relewo ke système iyo ya uruma. Nyi madhwamana, nyi nde mlo wayi sha tsi nde système ya sharia. Zo kweli. Zo kweli, una haki. Zo kweli mana sharia shili bovu. Nde imani na la foi, yaani, mtru ngamba dje hikima. Hikima. Hikima ya wanadamu waendesa ntsi. Iyo sharia shili bovu. Imani na hikima. Be tsi les articles zile ritiao. Donc, usikira mba kapvatsi sharia shovu. Be pva wanadamu waendesa ntsi wapoziwa na hikima na imani, yahe Wakomori wetso d'accord. Même si lazima nipvake zinukta za sharia zo, ili ridjuwe pvanu rendrao, na namna lazima nirendre, i hikima na iyo itsongeze, ikokoteze. Sabona. Donc, usikiri mba, wami yangu 2001, tsidjambia mba ka kila wakati, ritsovungudzo mba pvi sharia shinu. Hwendra mwanashiteku mbeli za Ukomori. Hwendra mwanashiteku wa ukokoteza udzima. Mana wakati rakana ma président wanne. Lo, nsikiri mba ika, yaani kayaka tsena baya, be ika stupide. Non, non, yaani stupide ma président wanne. Harumwa mwantsi mtiti wa kapara 1 million. Gouvernement nne. Harumwa mwantsi mtiti, yaani c'était encore stupide. Donc, wasuka mba rilawe nga harumwa stupide. Rike harumwa mwa ntrongo mba, wantru werongowa ma président Komori na ma gouverneur. Ah, la, la. Va ministre Komori na commissaire. Ah, la, la. Be hukamba me, ka kila shisiwa shina gouvernement na statut na constitution na zo. Yo, c'était stupide. Donc, leo, révolu, wakati wa président Samba 2009, tsirongowa zangu. Tsirongowa zangu amba, ha, wami ntsa changer république. Mais bien entendu, tsirongowa mana mbane, u président, uda avolo usukani wahe daula. Docteur. Donc, tsirongowa zangu. Leo, harumwa ezi assises, na harumwa yezi ya président Azali. Donc, tsirongowa zangu. Be, ntsele wana djau, amba, karitsodjuwa ra uza krabo, yaani, rifanya maha 15 ya tournante, tournante iyo, iritourne te zitswa. Ha? Iritourne zitswa, leo na moki amba, unasonga, ha, ya tour ya wasi, yaani irimenye, ha, irimenye. Hey, i tournante. I tournante irimenye, mana iritourne zitswa, risanga ya ntsi yatru, Tsi nde harimwa mwendeleo wayo, be nde namna ya mwana fulani atsupare. Na iyo tsena wafanya siasa. Siasa ya ntrambo. Mana mi ntsifikiri mba mtru afanyao siasa, kasubutu adjiveleha mbeli za Wakomori pia. Yo siasa ya ntrambo. Bereka, bereka, conseiller, usitumaini. Conseiller, kabla rawa djatimizi conseiller. Conseiller rawa djatimizi unganyao. Conseiller, conseiller rawa djatimizi yapvo. Ngaridjuwao ukaya rangu e Fédéral Islamique des Comores, hata udje beramu ya la ilaha illallah yataki, ezi yotsoka ya zinye. Hauka ngarisheleyao, taki yadja pvanu, ani ya kifami. Hauka etso amba yeyezi itswenda Mahame na Mbeni. Djauhara yadja pvanu, ezi itswenda Mitsamihuli, nele bavu lahe la Ndzuwani, no wana hahe. Yapvo ketsi ye système ya ukaya sharia utsi sharia, ngiyo ya madhhabi. Wengo kubali ukaya kayiri maswilaha mema, raha na sharia shema. De toute façon, pvali pva kawaida za ntsi. Randa harimwa dunia, iko mba ikentsi harimwa namna. Rona hao, namna iyo kartsu ralaba. Donc, lazima rike na sharia. Ye sharia shema na maswilaha mema harumwa ntsi, yeka iri ndayi. Ndimana nuhamba mba lazima rike na sharia. Isharia sho, shitsongeze rike na maswilaha mema. Sababu rona hao. Mana, ikawaida mwanadamu. Kawaida mwanadamu. Kakwamfanyia pare, wefanya pare 10. Kwamtsengea pare. Kwamtsengea ndzia. Yo ufanya pare 10, yo upvira hunu apviri, hunu apviri, hunu apviri, hunu. Bo himfanyia pare, yo upvira nde harimwa ile. Na hujua mba wakati uwo kaka na apviri pvanu wangina, wafanya halaki. Hatafsiri kama kaka risina sharia, shakentsi, tasari rike na mavare mengi, takadjeli, ihikima ndiyo yaritsongeza rifanye mavare yayo, leo wakati uwo, rilatsa ntrongo. Yo mfanya zaria zindji zinu ngazidjuwa sibabu indri mana Farantsa, maha 500, ukana sharia dzima nge wadru angalo wanapvo wawatabishao. Sha yo ukarari hweshoka Farantsa, hauka si hwandzo shekeza Farantsa, haubadili sharia. Wasiche harumwa maha 42, zaria shenda risa risibadili shiisha kume. Za bari ndrini, hena wakati wandru wabadilo sharia, no wandru ndanyi wanyi, kapvadja djandru wa nyumeni. Ndemana boka ekeri sharia shema, haukeri maswilaha mema, haukeke maswilaha ngayo mema, omwelewano nguwo mwema, benge sharia shidjwendesa yentsi. Hatafsiri uka nyinyi wanyi madhwamana, nganyi wayi raha ne sharia, hauka ntsu amini uka rangwa kabula ya ukolo ze sharia za ukolo za kapvo. Hata yidja Ahmed Abdallah na Ali Swalihi hata ridjo ndro leo Azali deux, yike kweli, shatsonga yentsi itsohenda sharia. Sijibu. Yani, Farantsa yo kwa ironga exemple, wafanya république ntraru sikiri. Wasiri na mbili. Yani, harumwa ye fédéral na i union. Karisina tsina ingina. Sababu rona hao. Donc, sharia shilio leo, shilio sharia sha union, sha 2001, nde shibuziwao, wala hubuziwa. Mshihausa pia, shinu tsi sharia. Shinu ziminyi ze sharia pia, takashitsi sharia maksusu. Shinu sha nyumeni, shinu shiro harumwa cadre ya sha 2001. Non, non, non. Haukana, eze page za kaya harumwa sha 2001, eze article zibadiliha. Ketsi sawa ne référendum. Mwandzo mwambe shinu préavisé. Non, msorongo wethu mkairongo lishidze ha. Harumwa ntsi révision, hata projet uyo uyo, ni yangiwa. Amba projet de révision. Amdjodjo mkaze titre, sha ho mbani, shi sharia sha nyumeni. Mana vavo nshi. Mana yero le projet de révision. Harumwa sharia shatru. Pvwa nukutwa zilio moni mwa sharia, shizingariao i Union des Comores. Zinukutwa zo, suku itsona uzibadiliha, vavo ribuzudza sharia sha nyumeni. Sababu nao, kadjeni zinukutwa zo zibuzidziwa modèle. Neza vavo, vavo isharia shile ndo ushu. Ya handa nde tournante. I tournante, suku yakofanyiwa, kefanyiwa maha 4. 2009, ridjeri fanya maha 5. Leo président, harumwa régime ya président Azali, ya maha 5 fois deux. Donc, be tournante uyo uyo, yani hukamba ishiri sha uprésident shizinge harumwa masiwa ya vavo. Yo nde i point ya isharia sha 2001, amba suku itsobuzu hao. Owe sharia sha 2001, kashisi, masharia sha. Docteur ngo amini ya ukana, Maha 10, tournée djo la Ndzuwani. Yaani, pvo hari pvanu, e maha 5 ya raisi udjo votwa 2019, kana hudja kaza kifu katowe tournante. Ngo amini mbapvi yoka kweli. De toute façon, jusqu'à là où nous parlons, raisi hatsodjuwa fanya référendum, wontsi hatsodjuwa ni, neka président Azali mfano hashindwa harumwa zivoti za 2019. Dasaru raisi wetso komba ndi hatsomshindao. Arongowe mba ami nisiregeya hule raka. Yende namna yo atandi. Non, basi wade mna namna mbia na bane, za lazima ntsi. Za lazima ndi wasi maraya. Ndi wasi maraya. Bani rina madhwamana waristahiki rike nao. Suku itso kama ritsaha madhwamana wangina, waristahiki rike nao, tsuka nao. Ani. Mana ntrini, mana ntrini. Suruke madhwamana waliyo, wankwadja stahiki ye. Ndo ntsani irongowe, ntsani rongowe amba ka kila aliyo leo, na akapvo djana, na akapvo djana, na ajao, Wakomori wamvoteo. Apvo marengo na halatwi. Mari, bien entendu. Halatwi ndayi. Wodo wavote udhwamana wamtsaha. Udhwamana uwo, aja afanya zo kama daka ambia matsofanya. Haja badili katsufanya zo yambe maranya. Yapvo ngose doke maranya, eka wavoti mndru katsufanya, wamtowe. Tsuhambia mbane, nyangu wakati 2016, par exemple. Kapvatsi mndru kakudjuwa huna mba président wontsi, atsohe, atsubudze sharia. Kavu. Hata wawe Abdallah. Ami tsi suali raisi Azali hamba udjo shirantsi. Hata wawe Abdallah, oui, basi ndi halo masha mano, tunta muvote wa mfurongowa. Ade mana na boka mi tsi msuali, missionnaire, heni sani msuali yetsu ambe shera shinshi djana amani. Ba shidjana masulaha, isababisha maraisi mararu ngwa unamo, ntsu amini ukaya ngapvo mndru yadjodja, ya bengu minyo système yinu. Apvo tafsiri ukaya, hatrahi nation. Mais non, sharia sha 2001, sha shibaki be. Kashidjabaki. Ayi. Kashidjabaki, docteur. Tsibahi, tsibahi. Leo, sharia hambadilishiwa sho shini. Les assises. Na wantru wa mouvement ya 11 août. Na mrege mawadise. Zintrongo wakozi proposer, harumwa mouvement ya 11 août. Kako proposer ntrongo ikao amba ne, nistro tongeza kile sharia sha 2001. I normal, i normal, harumwa zi propositions za mouvement de 11 août, ke lazimu ribuzuze kena république yangina. Docteur, yo tsi nde mission yahe 11 août. Mze Bazi hamba vérité, réconciliation. Yo muhimu yahe 11 août. Non, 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 non. Non, arongowa bilan ya 42 ans. Voilà. Sha hamba muhimu. Sha hamba muhimu. Ngasina ebandi. Hamba o muhimu. Ngebidi rifanye ye constat ya maha 40 na. Ili rifanye ntrini? Halafu, hena mndru akubali le kosa lahahe. Ili rifanye ntrini? Heni yarenda mbi yakubali, yakubali uka tsirende mbi, we hantsu eka mahususu. Weni yarenda mbi yakubali, ye unikwa hukuma yakubali, ye woswamihilwa swamihilwa. Nyi mwende mshanje ye principe ya mze Bazi le mfanye zo mwaka handza, docteur. Izo rifanye, ili rifanye ntrini? Lazi. Yaani rifanye bilan ya 42 ans. Ehe. Rone zakiri na kazakiri. Kamdjefanya. Ha? Kamdjefanya. Ili rangalie ho orendao. Kamdjefanya ye bilan ya 42 ans. Mfanye ho mwandzo mwende ne sharia, shidjo bala raisi Azali. Sha ye principe yahe 11 août. Rifanye bilan ya 42 ans, au rafanye haho, je rifanyise. Kamdjafanya. Kamdjafanya. Pvanga sa harumwa msinadi, bwana waziri. D'accord. Hakika inde ntsi, hakika kamdjafanya ye principe yahe 11 août. Zabari ndene 11 août wadjivura wende zao. Owindji wahao. 11 août wadjivuru, ujua mana wadjivura. Wadjivura. Wadjivura, wadjivura. Wadjivura. Ikawe yo nde mizi. Wadjivura, wakana fikira za siasa. Mkini wakofikiri mba labda ritwabutise, harimwa e bilan ya 42 ans, amba pvani lazima ni rifanye, rilaluwe sho ntrongo zilio, rihentsi ntrongo zangina, yani gouvernement de transition, na djau, na djau. Tafsiri kamdjadunga ze 11 août waka wandze, katsi non, wandru, non, wandru, non, esprit ya 11 août. Mana 11 août wafanya shio. Esprit ya 11 août, enda renge ishiyo sho she 11 août, urenge na i bilan ya 42 ans, ra i publier, wone amba kapvatsi ntrongo itsoka ntsi ndo. Ye 42 ans ya hanyu yende hori, no mkontsi wa 11 août, bwana docteur. Wo ndo urongo wao. Wo ndo kweli. Wo ndo kweli. Eza bari ndri ni sagafu apvaha, ye assises yafanyiha, apvaha mwakubaliana mwendo, yimkini hao kaya, e ndziya mwa tracé tsi nde ndziya mwadunga. Ngapvo tabuhithi moni pvanu kaya mze Sagafu, harudi ngu retiré yatowe mafu ya uka, ngurumilwa. Kadjarongoa sha pvanu pvatsu ngapvo tabuhithi zidungwao. Pvanu si pvatsu ngarifanywe tabuhithi. Kana baraka. Naam. Bilan ya 42 ans, naam, rifanya. Ridungu ye ndzia ya 11 août wa kweitsaha. Mana 11 août, un, watowa shiyo, sha izo ikao ndo wakozifikiri. Ishiyo sho, shika nde msingi ya kojopanga i système pia yahe ya sisi. Docteur. Maintenant, maintenant, naam, naika, nahambia, bapvo wantru, wakana mafikira yao yangina. Wakofikira amba labda zasi zefanyiwa, ritso waswili harumwa ntrongo fulani. Minhum wa zitrongo zo, zo nde rakazi haraya wakati wa élection. Wale 11 août, sidala mba mtsika candidat wa 2016. Sababu na wakati 11 août wakotsaha wantru wakentsi, wazie daula, wafanye zasizi. Wale wao, i 11 août, en 2016, wakotsaha wantru wazie daula, wafanye zi assises. Iyo isi résumé nahambia. Amba wao wakotsaha rifanye daula yangina. Mana wakotsaha irizie yo rilio, akwanze djoka hudja. Rifanye za assises, vala harumwa sharia ya mweka yende Mwali, ngebidi wafanye constat. Vavo ivo, nde raja wambia ba. Naam. Rahizie daula, itsongeza ringi harumwa transition. Yo hatwari. Na rifanye ze élections, wanu rilio pvanu pia makandida rikubali amba watso parao, atsofanya ezi assises. Ili namna ya président Azali leo afanya ezi assises. Na ripvule suala yo renda harumwa pvili, sha kabla riopvulila iyo, kabla ngena, ndo kaye mana ramba ukaya ye rôle yahe 42 ans, mwitrahi, mrumia ye 11 août, ndo ukaya harumwa ye faliki yahe 11 août, okama mdjo kasi mongoni mwa wandru raparwa handani, harumwa le banda la mze Bazi Makudju, rakahonana zili madju, o hakadhi mzamani, Mngu namrehemu Djelani, warambia ukaya o muhimu wahe ye 42 ans, ngebidiyo e mabundjiliyo ya kampani, e maranya wawo warifanyiliye ye constat, warambiye, waruzise. Sha yundri hoka harumwa e mabundjiliyo yahe kampani yahe assises, Docteur Suluhu Hadji, Raisi Azali, ne sirikali, no wandru wa siasa, nyi nde mwakahweleze maranya ye bilan, wakati kawe maranya si nde rabidi rimfanyile ye bilan. Tsi nde halo Abdallah, nsure kibesha havu. Ha ntrongo mbili tantru. Ezo tsi nde zabidi zifanyihe, tsi ndo karimuzise nyi nde mwabidi mrambie. Maranya ndo warongoa. Ya handa, ripvafanywa shushu lo atelier. Zika 44 za atelier zo. Harumwa système zontsi pia. Wakomoro sha mka utsungu wandru ndanyi, wandru mwawanika ze badge ne ze carte, wandru makhsusu wahe ze janibu wasoutenir ezi. Nsikira mane wanadamu waja. Tasari kamba wako para ya hubadji. Wakaja harumwa za sisi. Yetsi djo djadje no sisi rika ze fikira za rika djaka ndasi. Waka udja shaka djaka na badge. Rika mafoto, rika hudja shaka mafoto. Shaka mdjaka uriza wandru wadja umweni mweze hazi. Nsikira mba wanadamu wale pia waka vale, isukura kufanya za atelier, Wakomoro waka harumwa za atelier zo, waka aux alentours de 800. Sha mka utsungu. Waka wendji, sha wendji waka, wendji wamba waka udjeze perdu. Wandru ndanyi, ato wendji waka pvala wamba si rika udungo wanadamu ni tera. Barnama majoritaire mwentsi. Haya, harumwa i assemblée générale, on était pratiquement à 5000. C'est bon, quand même, kapvatsi bundjiliyo harumwa entsi. Kapvatsi mkentsilio harumwa entsi. Na rongoa nde wasi ndani. Ye mafikira yala apvapvo, ye mafikira ndasi, ndasi, wa wengi wayatowa. Na rongoa halo, mfano. C'est bon. Ntsanu wambiye mbane, udjuwe mba, 11 août wakarongoa rifanye matafiti ya maha 42, harumwa ntrongo nne. Ha? Yo, neka ukubali amba, usijua zitrongo zo tsuna lisasa. Ya handa, de consolidation yahe État. Yaani mdjirma yahe mkoba dzima. C'est bon. Ya pvili, de unyongoa le twaifa. Yaani édification yahe nation. C'est bon. Ya raru, de mpangishiho wa maendeleo ya usoni yahe ntsi. Hazi namna zontsi pia. Ya nne, de Maore. Zo nde zitrongo ntraru, ikao amba ne, i 11 août, wazilazimisha amba i bilan, ya lazima ni ifanyiwe, ifaliki zitrongo zo. Kudi pvanu rafanya ifaliki. Renge na wana wa shikomoro 35, walio na diplôme za juu, warenge o masperi hunu na mwendze, nde rawatrendeza. Donc, nsurongoa amba ne, kapvatsi mwanadamu ashindo fanya ntrongo ya swafisha amba kaina ntrongo, yaani kapvatsi mwana pvanu pvavereha. Kavu, nde Mwezi Mngu eka wahe. Nde Mwezi Mngu eka wahe. Tsi surongoa amba ne zo rafanya. Zitosho. Be zo rafanya zistahiki. Doktori, hauru harumwa le suala ilo, hauka kandra kautsaha rilindje haku. Masuala ya mwiso. Sha bakishe masuala ya mwiso, hauka yo ndalo muhimu haku. Naam. Hauka nda ngaridjo ndjiwe zadjiri Ndzuwani. Juzi pvanu, nyumeni pvanu, zadjiri, mizinga idisiwa. Sha le suala libakisha pvanu namnadje? Wakomori ngwashangayao ya ukana kweli Raisi Azali ngena wandru Ndzuwani, wamshangiriyao. Ndzuwani irengwa mifumo mili, ya urabe mfumo na ntsihu za uwaza, ni wandru wakolene na Azali mno Ndzuwani, kamdjazidjuwa. Eranseni mahe kedja mwambiyani, kamtsina wandru hula, sha wandru watsola leo ntsu wa pvili wandru wadjuha, waparisa ze ndziya zibalwa, mitsamdu irengwa, ani, wanu watsaha wadjuwe baba nu mndru dani na kolene na Azali. Zinu tsi ndrabo mwambiyao, ne zadjiri Ndzuwani, watsu kamilamu, watsu mwambiya, mwatsu ani. Kandza ridjuwe mkohane na kolene na Azali, ne zadjiri Ndzuwani, zatsongeza hata nyinyi wandru mwamshangiriya, ratsu mwishiyani, mwatsu zamba, mwatsu zidjuwa. Bien. Yaani, lazimu ridjuwe amba Ndzuwani, nyangu 97, itrende ha mahala pvwa miharbati. Pvwaka mwana Mndzuwani pvani président, urongolwa Ahmed Abdallah Sambi, na ashamiriwa, avion ishamiriwa, aregea, aka obligé ratsahe Union Africaine, rimsaidiye yende Ndzuwani. Donc, yo, harumwa miharbati lazima lile suala dubovu, de hujolawa harumwa miharbati. Bon, zo zahidjiri, kapvatsi mndru aliyo harumwa yentsi, kasudjuwa matrongo zo sudjuwa zihidjiri. Mana ntrini? Mana pvwaka yezi Ndzuwani yaka contre na président Azali. Be Ndzuwani, bunduki hoho za uri madji ya pvwa. Donc, ukamba wandru walio contre suku warenge zibunduki zo, wazalise. Yo, kayisina. Donc, normal. Donc, yaani, kayisi normal. Be compte tenu ne situation ikamba yapvapvo nyangu 97. 97 Wandzuwani wakutruwa. Warenge zibunduki za harumwa baba hewa piya yakaho. Iyo hanu. Waja, marehemu Taki yafanya débarquement. Wawazingariya wandru wakufuta wafanye débarquement, wawauwa, wawateresa, warenge na zibunduki zawo. Bunduki za pvili. Mohamed Bacar wakati ajola wawo, alishiya zibunduki zo Ndzuwani. Katsondo fanya débarquement, kapara bunduki pvanu. Piya zibunduki zo za Ndzuwani. Pvafanyiwa politique ya DDR pvanu. Yaani ya ujo kama wandru wapare zibunduki, waone wandru wakanazo, c'est bon. Kini bunduki za parwana harumwa politique, harumwa projet iyo kazapara 20. Donc bunduki zo Ndzuwani. À tout moment, bunduki zo zitswaliha. Basi wakati yaja para mba pvwana yezi, kaumba ya Ndzuwani, ya contre na yezi iliyo harumwa idaula. Be yo facile zibunduki zo haya. Donc yo kaya kamba re, ya mndru afahamu, yaani ya mndru ya lazima ni aji, yaani kustahashiyo. Ili ujue mba bunduki tsulo zaliya Ndzuwani. À tout moment. Zali hapvo zuzi tsulo zaliya na leo. Mabasi djo rizidi. Ay, tofikiri ndji. Kaka za parwana. Tsuliya. Pvapvo iyo kayisi mba, pvale pva mndru ahadawa na mndru kahadawa. Mana i principe, nyangu président Azali asijua, hata wami nsijua, mana wami tsika chargé de la sécurité intérieure ya Ndzuwani wakati nilo directeur de cabinet. Nsijua i problème iyo harumwa mnofu wayo. Nsijua mba lazima ni traitewa. Nsijua tsena mana ina mna i sirikali walio na mafikira ya utraite, tsi nde ya lazima. Ayi. Lazima ni i problème itraitewa na Wandzuwani. Sha tsi nde daula. Non, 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 non. Politique daula waloni yo. Iyo mbi. Iyo mbi. Mara nsuhele mwelewe. Tsimwambia ni waka projet ya DDR, yo projet ya PNUD. Wapara bunduki 20. Mana inamna i approche wakanayo. Waka déjà unyanganyifu nazo. Sababu na. Be leo, wami nsifikiri mane, politique ya lazima ni itsongeze ripare zibunduki, lazima ni implique directement i population. Yaani lazima ni Wandzuwani wakubali amba dingo hi lazima ni ritowe zibunduki zini, mana zini hatwari. Mndru amwambie mwandzani wahe bavuni, mndru amwambie jirani wahe, amwambie mwana wahe, ka, naridjihafadhwi, mana yo hudjihafadhwi, naridjihafadhwi, naritowe zibunduki zini. Mana bunduki zini, hatwari harumwa si, hatwari harumwa intsi, hatwari harumwa dunia. Sababu mana wakati itso kwamba Ndzuwani, wandru kila mndru asikia amba bunduki, wandru mndru na investisseur katsoja. Mana asiri yamba, mana bunduki itsoja ikena mwana wa msuku tsika bureau, Dari Nadja. Dari moso nsikia pa, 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 ma garde corps, wantsiki, wantia, wantsiki, emeza na ntsini. Ile ntsini, wale wanatsa walio bavuni, wateza uboli, umoja atia bi, umoja mharalia, Wo wana tsa 12 ans. Na walo moja kana na peya poshoni. Aitowa. Ta, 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 heureusement, kamkabili mnyawe. Wakati randa rapara mwana mtsole ramsika. Aramba mba yini tsi mrengeya yo dagoni ya zinza bangu katra. Enda rumwenda uno mwenye basi, ambao tsina na zangina tsiza ni bena mvula mwashintu. Ha? Rimba 250 000 francs. Ariva Kalachnikov mbili. Ariva na ipeya ile. Ha? Yani, na mvula mwashintu. Bon, est-ce que wantru watowa mwashintu déjà? Mfano. Be pvwa hukamba ne, lazima ni kakila, yani wantru waelewe ntrongo ina me ntrongo hatwari. C'est bon. Donc, il implique wa, wantru wafanye ce qu'on appelle une politique de proximité. We conseiller wa rais. Tsimwambia président. Zinu mwamba président. Tsimwambia président yemfikiriyo. Tsi basi. Yo yadjiri Ndzuwani pvo zuzi. Sukiri mba, wami nakodjuwa mba pvatsu yadjiri ntrongo. Ewa. Ukaudjuwa? Tsikaudjuwa mba pvatsu yadjiri ntrongo. Tsizirongowa mba pvatsu yadjiri. Raze djarende. Raze djarende. Ava yo zo urendeha. Ava na urendeha huzidjuwa. Nakodjuwa mba pvatsu yadjiri ntrongo. Mana ntsi. Mana de tension yaka. Mana de zo iko mba muhafidhu aka akozirongowa. Be tsi tu. Kati tsende Ndzuwani, tsunkiwa mba ne, namna tsono magaya ya hantsiwa harumwa ndzia. Wala tsona nyumba iundrwao. Ha? Yani mawe ya hantsiwa harumwa ndzia, hunu na hunu na hunu. Wala tsona mawale vavahanu wa mambrasu, na basi magawa yale, mawe yale ya fanshi. I 97, ina hani za male ma système ikade uyo. Wantru wakarenge makamiyo, warenge mawe, wana hentsi mabavuni. Ivo, suku ya uyo puli ya ndziani wa ya puli. Ronao. Donc, ya konuka mba pvatsu yadjiri ntrongo. Be sikira mba, wa mwana udjawiri mpvavi harumwa service za renseignement na zi intérieur. Pvadjiri ubovishi. Yani, bon, en tout cas, pvahidjiri namna makaka lazima ni wami, tisiri ya hurongowa mba, kaka lazima ni kamba ne Ndzuwani harumwa uku mdzima. Pvwasi contre miri, wala tsi mwana shwayi, be miri iliyo na diamètre ya 1 mètre, uku mdzima, ikamba wantru kashinda wazia, amba i contre ni nyuma kele, be wantru wazia amba ne, simana ho ka contre. Be Ndzuwani yo ndzima i contre miri yo ilala montsi. Mwe daula ketsina renseignement, za mwando, katsele wantru. Djarada, zi pont, zele ta sudewa. Sudewa. C'est bon. Sikiri mba pvahidjiri ulalamishi pvahanu. I namna ya hu renseigner, na i namna ya hurenga décision, kayafanyishiha hali ya lazima. Yo lazima ni, ne analyse yaho yinu huitekeleza tsena, yinu ya hema gaya, ne ze renseignements, ne mavushi yaho yanu. Idiho we conseil wa rais. Kana baraka vushano ambie. Tsi conseil wa rais tu basi. Wami tsaparo zia hurongowa zo mfikiriyo. Wamwambia mba, nafahamu be ntrongo kadha kadha, nsono ri, c'est pas bon. Wantru hurongowa, nous contrôlons, ah, nous savons, ah, bon, haya. Basi utsandro mwantru wa mtsi de ministre wa ntrongo kadha, wa ntrongo kadha. C'est bon, hao. Be wami mtru wa siasa, wami mwana wa ntsi, wami tsina wantru wangu harumwa ntsi, wami tsi, c'est bon, kapvatsi pvahanu Ndzuwani tsina mtru wangu. Ha? Apvo kana renseignements foro. Bien entendu. Emano wandru wanu renseignements foro, conseil wa rais. Watsuzamba, e namna yinu kabula ukanga pvadjo udjiri ndrongo Ndzuwani. Hau Docteur Salami, baada ngwambo yende mobile, ya arrêté wa raze djadjiri ndini wakati kawo kawishe mavushi. Basi, ndo nwambia babani, dhwamana na dhwamana be. Yangu dhwamana ya hurongowa, hurongowa tsada sinya, hurongowa tsada renga décision. C'est bon. Be nsikira mba zintrongo za djiri Ndzuwani, kazaka dzami ya mtru. Wani ziproposa Salami. Salami suku akofanya grève ya heni. Ha? Aira Wandzuwani amba ne, wabaye Ndzuwani kamili. Wasike mwanadamu atsoshinda adihe pvanu aliyo. Sha kadja fumbwa mizinga. Ah. Basi wani mizinga yeka de conséquence ya dunga be. Nge mkini hoka ya mizinga nde gouvernement. Et puis, wa profiter. Pvale 97, likauli kadololo. Msiba ya Ndzuwani, miri kwantwa mawe ya shushwa. Mdjama wamba shila Shiromani. Ivo mizinga de ya, non, ule tsi de mdjama we. Ule de ni, Ibrahim Halid. Ibrahim Halid. C'est bon. Ivo, imizinga de ya kujwaliha. Wa bloqué, ivo walisa mizinga. Donc, en fait, système ika de uyoyo. C'est bon. Mais, il y a quand même, yani, kotso jua nambia, mane, yo normal, harumwa shisiwa kamili, wantru washinde wakantsi miri, harumwa shisiwa pia, wantru washinde wasude djarada, ika mane, wantru kawajuluhana trongo, ike ndro kubali mba iyo, yo ndi hali ya lazima nike no, zi service za lazima nizifanye zi hazi zo, kabla, mautundi ya kabla, kafanye hazi ya lazima. Ye docteur ngo kubaluka wandru wandjia, Mtsamdu, wafanya zila, waroha na mizinga, hata waswili Maore, kapvatsi hata mndru mdzima yazingarwa. E ya pvili, ngokubali uka wandru wa baba wa Mtsamdu na wadzadze wa Mtsamdu, ndo wakwenda wahadisi wene e marebelio, hata ani wabaleze bunduki ende zao. We ngono kaya kweli, kapvatsi za bwanda pvanu, baina hanyu nyi wandru wa sirikali, ne zadjiri Ndzuwani. Bon, wantru mbili tantraru, ya lazimu relewane. Pvwa i principe. I principe ya urais wa idaula, yo ntrongo mba nyangu 1997, yani, non, tsi Julia namna waye 99. Katare me coup d'État. Tsimdjuwa, suku ya handa na kumwona président Azali, suku ya président Taki yafa. Mana wami nafanya constat ya hufa ya président Taki. Ile suku ya handa na kumdjuwa, ba, mle colonel Azali, namba mwono, ra. Après, tsimfréquenté harumwa i transition ya marehemu Tadjudine, mana tsika ndo médecin personnel wa marehemu Tadjudine. Tadjudine. Donc, wakati wo ntsumdjuwa zaidi. Aja reme coup d'État, kata reme coup d'État, nami mbambanano wangu nakana wana waye, kaparo kahali yangina nde iyo. Yani, j'ai toujours estimé ba Ndzuwani, lazima ni wafanyiwa, yani, wani bunduki, ndo zarengwa ha bunduki. Ndi yangu fikira. Na hakuna mamba no, hondro harumwa ntsi kaparo kana hayi. Mana mndru udjuwa hali yandrisao, be mndru kaji hali yisiyao. Par exemple, nsimwamba na ba suku ile zibunduki zaliha, wami kadjeni na kao commande. Tsoka tout de suite ringi ya Mtsamdu rizirenge. Au rifanya gani, wikomo, he, ifanye. Edi, kakila mndru ana yahe namna ya kufanya. Be président, msikiri mba hukaya he mba wahidjiri, wasihidjiri nkondo. Hukaya he mba wasife Mkomoro. Et puis, c'est un haut gradé de l'armée, afanya na stratégie militaire. C'est bon, nsikiri mba yo haki yahe. Waye hukamba ne, wami civil, unu na docteur, il tranche rapidement. C'est bon. Donc, yo haki yahe. Ntrongo i principe ya hukamba ne, wasife mndru. Harumwa ye ntrongo ini, wasihidjiri na ajali. Harumwa ye hadisi ini, hali yontsi itsokao. Ile mana natarongoa mane, wantru wanne eka walishi zibunduki. Be wa solution redzao. C'est bon. Ha? Yo namna ya hukamba, yani kasta hapvo hitradami wala wahidjiri ajali hari itsoko yontsi. Yo nde principe yahe, ya namna ya huona wala itsi ya leo, mana mtsimdjuwa 99, ne fikira yahe, toujours nde namna iyo. Bon. Maintenant, ya majeshi yatru na service za lazima ni na wao. Msikiri mba pvahidjiri réponse. Mana kama wantru wanu watawa, c'est parce que washindwa rema na watawa. Ça va de soi. Neka wazia hurili alisa bunduki. C'est parce que wamaizi makatso shinda. Rema na wazia. Be ike lazima nika marshine risipare zibunduki. Ike lazima nika marshine riwarete. Karashina rawarete, mana msikiri mba bon, harumwa zintrongo zo, wahidjiri glissement. Kamdjashinda mwawareta, umwapanga wandjiye, mwapanga waroha. No, Abdallah, pvanu wa mtu. Heli mndru yaelewa ye système. Wakati wa mumanana na wawe, mana wa upanga urongowa. Sidi halo. Ba, izo ndizo Wakomoro wendji waonesa uka. Abdallah, wa mwanadamu, kamdjawapanga, wa mwanadamu Islam. Islam karongowa ntrambo. Ah, pvanu e problème hoka wandru wanogose Sunu Hadji na. Wo usijue ntrongo iyo. Docteur Sunu Hadji kudjenda wanogose we nani si Shamsudini. Na ne délégué, mndru wa Badobi. Nurdin Midiladji. Nurdin Midiladji. Sha hukubali ukaya pvanu waka ajali, wandru wa baba na wandru wadzadze, hata pvala we, wandru wa baba Ngazidja, ngofikiri uka ndo wakonogose wandru wala walawe. Non, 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 non. Ani, ila ndo kwadjelewa, docteur. Non, sikira ba, ngodi halo rongo, wano, ngo djivutsa toni, attention. Ani wakati mwengi wo uno djiti harumwa mumbwa wa hiroso. Izo nde zidjiriyo. Non, mana uroso, ndo ningia harumwa mumbwa wa mwenyewe. Mtru, wanyu ma journaliste, namfanye djitihadi, mzunguwe zi kweli pvanu zilio. Lazima ni mjomba ne négociation ifanyishe. Négociation ifanyishe au plus haut niveau. Wantru wa Shimtsamdu wao, mababa wa Shimtsamdu wao, eka secondaire. Be négociation ifanyishe au plus haut niveau yahe madhwamana wao wa Ndzuwani. Ndo wafanya ye, wo ndo wakonogose zila. Bien entendu. C'est bon. Hata waye gouverneur unu. Mna mshu mundranya pvanu kadha. Be ratsumia ni msintabishe, msinjau. C'est bon. O secrétaire général wahe, nde hako mener négociation entre, c'est bon, avec des ministres, avec un directeur de cabinet chargé de la défense du président. Toujours ngwa bale wa mbaba Shimtsamdu, yo mwisoni. Yo mwisoni. Leo, yani, yo mengoni mwa msha, be négociation zo uzo, zimenewa au plus haut niveau. C'est bon. Donc, na mtunde, Na mfabiti, mujue ntrongo be usudjivutsa tu alo, irongo alo. Pvanu ropare mtru wangina wo aja yasa oreke rofuke. Kapvatsi tabu sha iyo ne zidjiri yo lazima rizambe. Docteur, apvaha zila zidjiri. Naam. Hauka ribakisha masuala mayili ya mwiso. Naam. Apvaha zila zidjiri. Gouverneur Salami hafungwa. Wandru ngwaoneso ukaya kayidjabidi yafungwa, hauka wo inde mndru yamilikishe Ndzuwani, kabla yedjangwa harenda uka hadjarenda. Tsi bahi, e namna ye mndru yanomewa, kayidjadunge ndziya ya kisharia e namna wandru wambao. Docteur Sunu hadja ndo akaulindi uka, ndawe, hawanisi Shamsudini, eka etsoka ngapvo mabadiliho ya urenga badala, nyi nde mwabidi mrenge ye intérim yila, hauka nyi nde mwakauwana, neze ndrongo zila mwakauzambo kapvadjo djiri miharubati mwakauwana nizo. Idje nikiwa Abdallah Mohamed. Sha nge mkini hukaya hudjivuru, haukaya ho muhantsi wa Abdallah Mohamed, wanu wamba uka Docteur Sunu hadja pvuha ze nvuu. Hama kadjadjibiwa bo Abdallah Mohamed yanikiwa, ngono ka hatrahilwa, ngono ka ntsi ndeheliwa izaka ubidi zidjiri. Apva ngaridjo zidjuwa nawe. Eza djiri Ndzuwani uzirenge dje, e kweli huka ulinda urenge ye place ya Docteur Salami, awanisi Shamsudini, kazidjarendeha, isababisha upvuha ze nvuu, bena haho ne mouvance présidentielle, ani wandru wadjuwe clair. E sababu mana komruhishiyo bo hari pvanu, rangu zila zidjiri, komruhishiyo Docteur Sunu Hadji. Très bien. Na muri kwandza ridjuwe namna wazirenga, ne daraja namna iliyo, no mseduku haho. Sudjibu totoshe comme je le fais d'habitude. Non. C'est bon. Ya handra, lazima nilikubali, ntrongo ini mba, wasi maislamu, Mwezi Mngu nda kadiri yao mtru aka raisi wa daula, na Mwezi Mngu karihi mtru, shirikoma katsoshinda shivinga. Ndivyo hao, donc sikiri bade, ni jukumu la raisi wa daula likentsi pvapvo, mwaida lazima nikakala ntrongo yahe ntsi, ayirenge jukumu. Donc maonezi yahe, yo nde yo maonezi ya lazima. Ya maonezi yahe, yo nde maonezi ya stahiki. Ya maonezi yahe, zo nde za lazima ni zifanyishe. Iyo ntrongo ya handani. Donc, wasi rilio mabavuni, karavotewa, karisi marais wa daula. Rina mafikira, be mafikira yayo, kayasi sawasawa na yahe. Na waye nda lazima naone, yo ikao mana ndaona omba, yo nde ya lazima. Donc, tasawari tsimwambia na namba yangu, 99, namna kuba ba lazima rashamiriye, wantru wale Ndzuwani. Na yako na makono kayina hayo. Mana idi hapo mafikira. Tasawari siku ntsote ndo raisi. Nisione tsena halo, ma lazima ushamiri tout de suite. Sababu nao. Donc, encore une fois, mtru kariha mdzo, katsoshinda autia na Mwezi. Ye Docteur Salami, mwendelo wahaka nao. Wami hale nizwenzo entsini. Hale nizwenzo udzima wa entsini. Kadjeli tsikale président Azali, tsuka tsi mfungu hale. Ayi. Kabula zilo dji. Kabula zinu. Tsuka tsi mfungu hale, mana, tsisina mwana fuku wa sindzano ni mkubaliwo. Mtru amkomea harumwa udzima wa ntsi. Msukira mbane, i hairi ye ntsi yatru ini, ndo udzima watru. Wema wa ntsi yatru ini, ndo udzima watru. Maendeleo usoni mwa ntsi yatru ini, ndo udzima watru. Na udzima uwo, udhwamana wawo lazima ni uke nde uindzuwani na uwandzuwani. Wo ndo madhwamana wahe udzima wahe ntsi. Djapvo katsena wa madhwamana wahe ukamba ne mwana mdzuwani nde arenge uhuru wahe ntsi ini. Na lijimbo la twaifa lile lahedzewa na mwana mdzuwani, ikao amba kausilivulishia iroho ya mtru yoka harumwa. Donc, usikiri mba huteza. Huteza udzima wa ntsi, kaisina nafasi tsoko yentsi lazima tabuliwa. Na gouverneur Salami, akaende ta shetwani mzaini, akotsaha teze udzima wa ntsi. Wami à la place ya président Azali, tsoka tsi mfungu hale. Razila ze djadji. Razila ze djadji. Kwa uru sorongo tsena zile. Iyo nde yangu position. Be wa mtsi ndo rais wa daula. Rais wa daula wa rongola Azali Assoumani. C'est bon. Bon. Leo, msikiri mba zi acte uzo za gouverneur Salami. Eba nuza bari nako changer secrétaire général na directeur de cabinet. Tsi sheria shimnika ngena haki, beke ndaba. Bano sheria kashidjamnika segonda ule. Eba nuza bari ndi, eba nuza bari ndi. Ndzuwani harumwa mtaharuku karsinkia wanilia Ndzuwani hima rongowa amba haraka be watrongo zidio unu. Be adzama anda. Zoka sita. C'est bon. Trongo zo pia senyesa ukaribu funu wahe. Na zitrongo za kuijo. Docteur. Kadja haraya, kadja hare maandamano. Be ntsa ndrongo jao. Ntsa ndrongo jao. Maintenant, président hafanya choix ya mtru ikao amba ne daka bavuni mwa gouverneur Salam, namrenga. Tsirongoa na encore une fois amba, wenda lone hikima ya lazimwani. Wami, kadjaka tizisiwa. Tizisiwa shawiri, tsirongoa yangu nifikiriyo. Bien entendu, tsatso mfikiri ne unu. Kudjadjo fikiri Abdallah Mohamed. Tsatso mfikiri ne waye, yani wami tsi hana, yani, contre ya ukutuzi, nya usuku ukutuzi, wa hedji na contre ya wakutuzi. Abdallah Owe mkutuzi. Ewa, ndapvo ka Abdallah Mohamed mkutuzi. Mkutuzi, apvo kazidja udjibia. Kazidja udjibia, yewe udjo djibiwa ndo. Marangu, marangu, naam, marangu, marangu, kazidja udjibia. Be wami harumwa yi namna yangu ya huangalia, na wendesa. Yani ntrongo mbovu, ya hidjiri wa mvendza ni rishinde rifanye hazi, ata ikauhe, ike ntrongo ndjema. Wakati président akubali amba ne, aha, narenge, Abdallah Mohamed. Ahudunga zinau za sharia na zizo narenge Abdallah Mohamed. J'étais le premier, ya umwambia Abdallah Batan. Pvo djana uka mkutuzi. Pvo djana ukana Salami, mwakotsa mshamiri daula. Leo na idhwamana ya Ndzuwani. Ndzuwani. Djenyese dhwamana. Mana mwanadamu nde waka uhao, mwanadamu nde abuzu hao, mwanadamu nde atrendao, mwanadamu nde afanya umbi, aja afanya ndjema. Na ika leo Abdallah afanya ndjema, ta ze effacer zimbi zile za ukutuzi zile nako zirema. Ntsumremia Abdallah masama. Donc, tsere tsimwambia directement. Na iyo tsifanya ta interview Ndzuwani, na mtsurongoa amba, non, Abdallah mkutuzi. Rera Abdallah mkutuzi. Usubutu yamba raisi tsena. Basi, zama simwambia ye mwenye amba mkutuzi, basi raisi ntsuro baba Abdallah mkutuzi, wanya nsiri ya tini. Abdallah mkutuzi, mkutuzi jusqu'à pvo djana. Bene ika leo Abdallah akubali amba asibuzuha afanye namna itsosongeza intsi yatru ike harumwa hairi. Ntsumremia Abdallah masama. Nami tsere tsimono Abdallah directement. Tsimwambia. Mama nyangu, wa umbeli mwe tarehi leo, usilishe ya hujuje tsena nayi, be ifanyie ihujuje fetre. Nami nsikira amba ne Abdallah elewa ntrongo mbili muhimu. Aelewa amba kapvatsi pvwa hupvira. Gouverneur wo tsi raisi. Gouverneur wo mrumwa wa daula u ntsini mwa zi amri za uraisi. Ndehalo. Ntrongo ya elewa. Aelewa ntrongo ya pvili. Naye rongoa. Amba, pvani mtru ujo dailia. Be pvakati namna ya hudailia yo menya. Zile rako zifanya pvo zuzi, zako menya. Hata na bahi. Hata na bahi, azirongoa harumwa discours ya nsikiri mamwe. Ngo amini. Pvani mwanadamu ana urongoa, ana na zitrendwa. Arongoa, asidunga zitrendwa. Asidunga zitrendwa, ola, nsikiri mba président hajibu. Hajibu amwambia amba ne, wami nde uduktera, wami nde nsinya ordonnance. Wende dalao. Dalao. Na ika dalao kali sidje mantsoto wa dalao ntrela ngina. Nsikiri mba, le jeu est très clair. Le jeu est très clair. Docteur. Wa Abdallah aelewe mission lo nayo. Na Mwezi Mungu nsikiri leo amba i nafasini abuzudze mbi ha ndjema. Ajifanyie namna yangina, batide namna yaka. Mwezi Mungu amdjaanlie, mana wani bora mwiso mwema, rahana mwiso mwi. Neka Abdallah sisi ya fetre. Allahu Akbar. Mwezi Mungu atsomdjaanlia isiye fetre, aisiye fetre na intsi ipare ya manufaa ya ufetre iyo, ne shiwa sha Ndzuwani shike fetre hasodia waye. Docteur, naam. Docteur, hauka ribakisha na masuala mayili bahi. Naam. Ndala bakisha na dzima, tsibakisha na dzima. Apvo tsuambe la hundje ntimizi ba isa itsoha. Docteur, le suala liswa pvanu sha kudjalijibu clairement. Ya ukana mndru nguono hama userve kuna nazali haku haku. No mndru katsuona hama ze revenus zaho ngazidjao, haka mndru wa siasa. Bien sûr, mndru wa siasa katsufanya siasa yadje yaende mbepvoni. Sha mfano siasa hundre poste ya politique. Hurumishi Azali, hau nde mndru akamwake harumwa Sepani, hutrende hauka directeur wahe campagne au niveau national, huroha harumwa parti yaho, hauka, ikale hauka, ukabakisha harumwa Juwa, hudjoka ngawe mongoni mwa ze sampanga zahe Juwa. Haukana baanda saa mbili, wono kaka urenge vice-président 2016. Apvo lelo ukana, hudjoka ukane pwa yaho harumwa Juwa. Utsawa uroha harumwa Juwa ya Sambi, udunge Juwa démocratique, haudunge ze fikira za Colonel Azali. Sha mndru katsuona hama ze faida zaho ngazidjao, ngapvo voti zidjao tsena. 2019. Docteur, ngorambio pvanu ukana, ngodjo rudi uhimiliye dingoni mwa Colonel Azali tsena urudi umserve tsena. Suala la pvili, yeba docteur, ngawe candidat harumwa zile tsaguzi za gouverneur, au ngodjo himiliya e candidat, e sirikali wadjo mbeha. Ili rike clair, Wakomori warambuwe. Karino zise langu ritsanganya apvo bese tso. Lo djingi, kari mdjibu ngudjo. Arudi ridjo be naho ne CEPAM. Baba numsaidiye yamba uka ngapvo problème, harumwa CEPAM. Aya, harumwa ye mouvance. Abuti docteur, c'est le cas. D'accord, ok. Très bien. Harumwa mouvance. Mdjibu très clairement, mwelewe hadisi. Yanda uhusu Ledjoua. Naam. Wamtsina la harumwa Ledjoua. Naam. Ledjoua ndo watsaha wamtowe tanashtaki. Naam. Haswabia ntrini, haswabia na kotsaha, Ledjoua like parti politique ya kweli, wasike ma mndru mdzima nda rongoao zitrongo zitsinze. Ya pvili, si haraya ukamba ne, rimsaidiye président Azali apare yezi, suku ya pvili djo rihime rimane na waye. Tsi haraya matrongo ritsifanyishiye, mana yetsi ndjema politiquement. Wantru wambo fanya siasa, wantru udjua sho wafanyao, mana décision politique, wala mwayirenga pvale lazima kama msangaliya maha 50. Donc, wakati rakorenga i décision, humsaidia président Azali, ke lazima rangaliye maha 50. C'est bon. Donc, tsi haraya mana tsono mba yetsi lazima, surtout, na izo zatsonga rakondo watsa wamane, kazaka dunga ndzia. C'est des problèmes ya assemblée, wala c'est des problèmes ka président Azali, harumwa zi compétences zahe, arenge décision afanye rupture na i Qatar. C'est bon. Zo, si ça me karako msaidia président Azali, ake président, le jour ke président, ujumwahe. Bera kumsaidia ake président, ake na dhwamana zo présidence. Donc, tsi haraya umani uwo, udjua wao no mba wao tsa contre na wao. Donc, wafanya zi congrès zao, wantoa, be alimradi kishtaki, na mashtaka na shtaki, i référé, irongoa mba tsa harumwa Ledjoua, na tsa harumwa zi dhwamana za lazima. Donc, ire mana leo na Ledjoua démocratique leo. Ya pvili, nasuki mba président Azali wasukuwa ika hidjibu i hadisi yo. Kaidjibu hadisi ni mwerongoa wana ba, kasina dhwamana, kasi, kairongoa ba, wamtaka bavuni ha président. Conseil. Ha? Apara mnye wampihi ta, mpihi président mnome ministre des Affaires étrangères. Sabu na, aja ministre des Affaires étrangères walio, a obligé avire ha hule, iwa mpare président. Na iza hale zile hule, akovira couloirini, angia ha président. Wamkare rongoa mba ntrongo ile président waye udjibia wantru, aswabia wantru. Sisi suri, mana kanambia yo. Ba murongoa mba wewe udjibia wantru, haswabia wantru. Après, ndjibu wana mane, c'est vrai. Natsopvendza nikena dhwamana tsina ndubovu, rana zo ndiko nazo. Mana tsina zintsida. C'est bon. Nsamina mbane, miongoni mwa wantru watsojua waka ministre de la santé, mani ndo wami. Nsamina mbane, ntsojua ndenge na dhwamana za ngina ujumwa vavo nazo. Nsamina izo zontsi pia. Mais, encore une fois, wantru pia kaka ma ministre, wala wantru pia kaka saburao, na raisi da hentso ministre. Be, alimradi. Ya handra, na utukufu kamba ne, sababu na président. Wakati wontsi ntsamwone président, nimwambie zo mfikiri wontsi mpara tsimono. Bwana ntrongo ndibovu mba yo ndjivia ha président Azali. Zo kweli président Azali, atsofanya asifanye, be weye utukuza ya akili ya umwanadamu. Yani ntrongo iko mbali nifikiri yona imwambia yo, katsi yona mba yo, be tso discuter, atari nde tapare mana namba maha, d'accord za hozo, be wami sifanya deni. Yo ni hali ya lazima, na mujivua na ntrongo yo. Sababu na, yo, wamwona mba wo utukufu zaidi, na ntrongo itso ko yontsi. Ya pvili, nsuki mba, dhwamana, va dhwamana na dhwamana. Nyangu nilio bavuni ha président Azali to pare leo. Zidhwamana ikao mba ne denizi rengi ya ushabaha. Dhwamana za twaifa. Assises, référendum, dialogue. Ha? Dhwamana za twaifa. Netsi seri ma dhwamana za idaula uyo, mba tsa ministre, ya, utsa. C'est bon. Sikiri mba zo dhwamana ngatiti. Certes, dhwamana zizo, zo kazikana signature. Be harumwa ulibovu wayo mana wantru wavulao jarada orde zizo, waende sefu ngode, uaminifu mlibovu. Uaminifu mlibovu. Uaminifu harumwa ujuzi. Uaminifu harumwa expérience. Uaminifu harumwa umakini. Be uaminifu harumwa uonezi. Bei, kavwasi wanadamu wunu waona ba, yani, wantru ufikira mba utajiri wa mwanadamu, dakata na pesa. Ba utujua kena utajiri wa maarifa, utajiri wa hikma, utajiri wa, donc, omi nsi himidia na uvoshelea marahaba. Président Azali, haivo ikao mba, weye unimba zihazi za twaifa, hai hikma ya ona mba, Sud Hadji astahiki aendese ntrongo ya twaifa. Sikali ya rafi. Bien sûr, tsina ambition da, ntsopvendza nikena ministre. Basi ki mtsopara pia, tsi halo. Basi siku itso ja mfano, ainsi de suite. Donc, tsi sina uharara utsoko wontsi. Ya pvili, encore une fois, ijarada ya mafikira nilo nayo. Suku tsidjibu ya mafundi mana ikawa tsawa livwa mpesa nyengi na rafanye twandrenge. Tsi ndani. Tsirongoa. Basi suku tsu kamba mpesa ne ntsahao. Ntsulishe siasa. Nenda zunga mpesa pvandzikao. Ha? Be, na eka siasa yani hudjitolea harumwa ntsi, hudjitolea harumwa mafikira, hudjitolea harumwa engagement ya utsaha intsi yaho yende usoni. Yo kapvatsi ntrongo za mpesa pvapvo. Nizo sacrifice mpuntrufu. Ha? Waingia wo mwana mshongwe, tswa ba, shuna hadji kadjila kulishe. Naridjiye baye, donc, ingendo no letsa donc, heye donc, movance. Donc, mkana baraka, voilà, yo de halo no ntrongo. Uhusu hukamba nike candidat. Mtru afanyao siasa, weka kana fikira langina katsi de uka mdhwamana avotewa suku. Ha? Ka kila suku nifanyao siasa, ka kila suku tsa candidat. Sababu, wakati mdunga manao na wanyawe, lazimu mwafikane. Ha? Wantru wafikana. Wakati ujo kama kafikana. Sababu, pvanu wakati wa mushanga hunu ba, he, pvanu sika irongwa démocratie, sika, be, pvahila wa mtru arongwa ba, wa mtru tsina d'accord na mafikira yani, wa nsilawa, wa mtru arongwa aratrahi. Ati mana pvapvo tini. Ili démocratie. Kamdru alawa. Ka, mtru ula kasa mini tsena zila akofanya. Basi asibaki arineni. Démocratie, de iyo. Iukweli wa mwanadamu de uwo. Eka mbaba nda na fikira ono ke fikira ketsulolana ngawe ne haki ya. Bien entendu, tsisina, atafsiru ka ngawe na fikira ya ula warumwe movance. Non, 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 non. Yaani, nakotsa nyeleze de iyo rabuzi. Amba, yaani, wami tsitsorongoa amba mtru ka ula wewe tsi aibu. Non. Non, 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 non. Yaani, ntsa nimwambia namba ne, harumwa yangu maonezi. Yaani, zini wantru, amtrahi. He. Yaani, risifanya siasa. Na eka mtru ule akavola kaumba shushaho. Enda na shibuzi dzana mnangi na hoko. Ashi, saboro hao. Au mke mwafikana trongo fulani, kwa idunga. Bene eka de harumwa siasa jimla. Uja uono mbane, no, tsi de halo. Titsojua na dunga mana na wao harumwa introngo iyo. Président Sambi, ke kila suku nakumwambia, Monsieur le Président. Suku utso nambiao. Amba, intsi ini ka kila shitru watsu washike hayo. Ne suku utso nambiao, maka lazimu ruwanie Maore, pvamtsi na wawe. Point à la ligne. Yo valable na président Azali. Donc, tsina principe mbazo ka lazima niza komelwa. Mana nisifikiri mbazo niza, zarifanya rilio ntsi. Be ukamba ne, mtru kasina d'accord ne namna ye gestion ifanyishao. Asilawa. Yo haki yahe na lawa. Wami, tsishika na mundru hunu, na mundru hunu. Wala tsishitsatsaya nafanya ntrongo. Be na mufanya wa muirongoa, wantru pia wejua. Kadjeli tsikana mafikira ya hulawa harumwa mouvance. Hukana fikira. Non, kadjeli tsikana mafikira. Si j'avais des pensées ya ukamba nlawa harumwa mouvance, tako tsunidjisa. Be tsuka pvanu wikia, kabla hujua pvapvale, suna hadja kamfe. Donc, tsisina mafikira ya hulawa harumwa mouvance. Par contre, natsopvendze mouvance irenge udjirima. Ngokubali yo msede yamba ukaya ngapvo problème harumwa mouvance. Ngapvo problème, réel, le problème politique harumwa intsi d'une façon générale. C'est bon, non. Mana, raha karabalighi nga siasa hali ya lazima ni. C'est bon. Yaani, wanadamu, kapvatsi mwanadamu una kubali adja assumer. Yaani, weka kila mtru uria. Mana, ule ufanya mana tsamwa poste, au uria, ndo tsala tsamwa poste. Ukautsa ufanye siasa na introngo yo dingoni, tsamini mba utsoshinda wende pvahanu. Be wajau, lazima ukena idjirima, bien entendu, yo kamba utsoshinda udjile. Na kana masutu ula dikula. Atafsiru ka, ngawe harumwa mouvance, sha ngapvo problème. Ngapvo problème. Zo lazima ni zirésolvewa. Problème zo lazima zipare solution. C'est bon, lazima zipare solution. Mais par contre, mtru atsorongoa mba asila, tsina hadjara, wala tsina mba pvale, we atrahi, au jau, non, non, non. Awe ni alawa, ne wandzo alawe, kadja trahi. Kadja trahi pour moi. Kakila, yaani, non, but neka tsambi, kapvaka contrat ya ntrongo. Contrat yeka astahiwa. Wantru watrahi, atrahiwa, atrahi. C'est bon, non. Mais pour l'instant, sifikiri mba wantru walawa harumwa mouvance. Au wafikiri ntrongo zangina. Wa harumwa problème za ukamba. Bon, wasona namna ngina. Wane wasona harumwa élection, ma politique. Wane ntrongo zintsi de Komori tu. Ndika mwangalie dunia hali ilio wanyawe. C'est bon. Be mtru kama wantru ngo mdzima wa Komori, wantru mrenga mfanya sinema. Ahe ata. Alors que non, sa wananyawe. Mtru shokana mafikira yangina pvo djana, akana mafikira yangina leo, akana mafikira yangina meso. Ali mradi, yo uka ndzuzuri wakati kama mtru ule, harimwa indzia ya siasa aidunga, kaya pvatsuha. Bene ika usipara ba mtru ule, adjikubali amba ye siasa he, namna hali kadha. Bele umpara he, ameso mpara ashuku, baada ameso mpara alala hunu. Yo, bien entendu, non. Naam. Bwana waziri, emana risanga ritsoha. Tasiri ka ukusudi ritsihuzise zo rauzisa Msaidie. Mana karidja rihuzisa ye CENI djau, président mba djau. Na apvo nganyi movasi mdzima, au hadanguha, apvo ngaritsongo rudi reredjeza débat ndzima. Ade mana nambo karika ukusudi ri, ezindji ri, rike karihuzise zo rauzisa Msaidie uka nganyi movasi mdzima. She zo ratsuzisa Msaidie, zo ndizo rakwandza rihuzise. Ha suala mwiso kaudwaza mna ndrongo, upvehe message ubedi ya baye. Bwana waziri, conseiller wa rais, ngaridjuwao ukaya Ndzuwani huzamba ndro ka ngapvo problème, na tsi ndapvaha mkini pvake problème. Ngarendo harumwa élection 2019 zahabiliwa ne rais wahe daula. Engono dje ye terrain yaheze voti zinu, hususwani Ndzuwani, na wata ngorambiyo ke mouvance présidentielle ngono ka ngapvo mushkil, engono ka ye terrain lo Ndzuwani ho mfungwa wa Sambi, no mfungwa wa Docteur Salami, no wandru walo prison Ndzuwani, no wandru walo prison Ngazidja, eba ngono kaya ye terrain ne mizinga yadiha Ndzuwani ila, ngono ka ye terrain politique, ndiyo yo enda harumwa voti apvaha. Tsi nde ntsi, nde mouvance présidentielle ne rais wahe daula ne sirikali. Ngamonao kaya, sur le terrain apvaha, nganyi wodjuba sur le terrain, yele randa yinu, kapvatsi hata mushkili ngamdjo shinda mkingiye, le dudja liliyo harumwa yentsi, ne le dudja liliyo Ndzuwani, ngamdjo shinda mmaîtriser mwende harumwa voti rwari pvanu, heze mushkili mbali na mbali, no mushkili wadjiri Ndzuwani, na zinu wamba uka, pvale zilo Ndzuwani raha, nganyi wodjuba sur le terrain. Eka udiwaza mna ndrongo, ngodjo djo pvehe message, bwana waziri. Kapvatsi problème tsoko yontsi. Tsodjuwa ridunge harumwa ye terrain, na u candidat watru président Azali, atsodjuwa apare ze élections. Msa mdécider ke candidat ndaye? Wasi hunu, we mwenye ule lazima mana Msaidie yamba uka raha. Wasi hunu, kubali mba président, nyangu suku rafanya mouvance na sir kubali amane, ramwenda harumwa élection, u candidat watru, le président Azali. Apvo yo mwatso afikiana ndo gouverneur. Ndo gouverneur, voilà, wa masiwa. Be, we président Azali, lazima narongowe mba tsa candidat. Hasa karongowa mba candidat. Be nyangu suku rakofanya mouvance, nasi rangi hamba u candidat watru, suku pvatsu ko élection, le président Azali. Ritsodjuwa rende harumwa ze élections. Pvani bunduki zo zilio Ndzuwani, zina zinkuli za wandru. Ne Ndzuwani, yo tsi Ndzuwani ya, yo tsi ya président Sambi, yo tsi wahe, wala tsi ya ancien gouverneur Salami, wala, tsi bo no. Yo Ndzuwani yatru yontsi piya, kila mndru na ifuvu. Pvo zuzi mkini wakati raka kusumanya piya ika ndi bo pvwa rwalujua. Beli wo wandru, Anisi, wami, Vulkamali, tsi bo no. Kila mndru na ifuvu le Ndzuwani. Donc, tsi Sambi ni mbane, pvwa namna ya hurongoa pvale, pvwa, no, Ndzuwani yatru yontsi piya, na wasi rapare, rendre, na wao tso wakiamba makandida, pvapvo, alhamdulillah, mana pvapvo, wandru wakubaliana, zintrongo, risidunga, izo zadunga. Sabu kakudje ndo gouverneur, candidat gouverneur kuna uroha, roha mouvance. Tsami nsija, tsami nsija, tsami nsija. Bon, maintenant, mouvance de lazima ni normal, itsauwe u candidat wa ma gouverneur. Lazima mndru ake na candidat harumwa candidature. Sabu nao. Bon, za haki, za kweli, natsopvendza ntsaula. Ha? Natsopvendza ntsaula. Mais, encore une fois, nsikubali amba umuhimu, tsi nde ukamba nde wawe, umuhimu nde zo za lazima nezifanyishiwe. Katsatsaulwa, ntsosaidia, uweke omba ndatsaulwa, na humwambia yangu mafikira nifikiri omba ne, ahifanya, nde itsofanyao ndjema. Nde itsofanyao khairi. Nde itsotsongezao ribuzudze zo kazaka ndjema. Ntsomwambia. Ni tumaini suku yangina tsena. Tsi Sambi namba leo, tsarenga position ya ukamba, nike candidat à tout prix. Mana pvo zuzi wakati wa président Sambi, mana tsatrende ya candidat ya gouvernorat. Nami tsika candidat, kati préparer nike candidat. Ni mtru ngudo yoyo, wanyo wanambia mana non, non, wani risifanya hali kadha, tsikubali. Donc leo, c'est la même chose. Mais, encore une fois, nisuhambia bo Abdallah, wami tsisina mbapvale matswandzi, non, natsopvendza nike candidat, ntsaulwa nike candidat wa gouvernorat ya Ndzuwani, mana tsina nsifikiri zintsida, tsina idjirma, tsina na uonezi, watsoshindao ni porter i solution ya zi problèmes zikao Ndzuwani ka klasa. Sabu no, harimwa intsi ya. Message. Bon, ya pvili, nsifikiri mba, lazima ni harimwa intsi ni,